going to give reverence now Awor nos ta duna reverensia. to God. Reverensia na Dios. Holy Spirit, Spiritu Santu. you are so welcome in this place. Ta asina bon biní den e lugá aki. We're asking you, Father, I nos ta pidi bo Tata. to cover us under your precious blood. Pa kubri nos bou di bo sanger presioso. Release the angel of the Lord to encamp around this house. Laga bo angel, angel Señor, kampa rònt di e lugá aki. We thank you this morning, Father. Nos ta gradisí bo awe mainta We Tata. can say this morning Nos por bisa awe mainta. that our God is good. Ku nos Dios ta bon. Our God is faithful. Nos Dios ta fiel. Our God is just. Nos Dios ta hustu. Our God is good. Nos Dios ta And we bon. thank you, Father. Nos ta gradisí bo We Tata. lift up our eyes unto the hills. Nos ta hisa nos bista na e serunan. From whence cometh our help? Di unda nos yudansa ta Our bini. help come from the Lord who made heaven and earth. Nos yudansa ta bini di Dios ku a traha shelu And na this tera. morning, Father, I awe mainta Tata. we declare Nos ta deklará. we are the head and not the Nos tail. ta kabes i no e rabo. We are above and not beneath. Nos ta ariba i no abou. And even though we go through the fire, I maske ku nos pasa dor di kandela even we go through the flood, i nos pasa dor di inundashon, we shall not be burned, nos lo no wòrdu kimá, we shall not be drowned. nos lo no hoga. Because the eyes of the Lord is watching over us, Paso e bista di Señor ta riba nos. and his righteous hand I su man drechi is upholding us. ta sostené nos. And this why I p'esei, we look unto him. nos ta mira na dje. He is the author and the finisher of our faith. E ta e outor i e konsumidó di nos fe. It is not by might, not by power, E no ta dor di forsa òf poder, but is by the Spirit of the living God. pero ta dor di Spiritu di Dios bibu. Abba, Father, Abba Tata. may your will be done. Ku bo boluntat sea May your hasí. kingdom come. Ku bo reino bini. Your plans and your purpose established Bo plan i propósito establesé. in this house. Den e kas. Father, Tata. in the name of Den Jesus, nòmber di Hesus. bless my pastor this morning. Bendishoná nos pastor. Bless his family this morning, Su Lord. famia awe mainta. Cover them under your precious blood. Kubri bou di bo sanger presioso. Lord, Señor, as a mother hen gather her chicks under her wings, manera un galiña ta pone su puyitonan bou di su halanan. so Lord, Asina, Señor. keep them under the shadow of your Tene wings. nan bou di e sombra di bo Protect halanan. them, Father, Protehá nan. and keep them as the apple of your I eyes. tene nan manera e pret'i wowo Lord, di the bo. word of God this morning. Palabra di Dios awe Pray God to mainta. give me a word of Rhema this morning. Mi ta ora ku bo ta trese un palabra rema. A word to bring deliverance, Un palabra ku ta trese Lord, to bring liberashon. hope, Ku ta trese to bring speransa. peace, Ku ta trese pas. to bring Ku ta salvation. trese salvashon. We thank you this morning, Nos Lord, gradisí bo awe mainta. that Lord Father, Señor, Tata we Dios. can leave this service Ku nos por sali for di in your servisio hand, Den bo man. Nos ta laga e servisio den bo man. asking you, Pidiendo bo. Holy Spirit, Spiritu Santu. let your Shekinah glory come in this Ku house. bo Shekinah gloria baha den e kas. Touch your people Toka bo pueblo. once again. Un biaha mas. Lord, Señor, send a wind of revival. manda un bientu di avivamentu. Help your people, O God, Yuda bo pueblo, to Dios. arise Pa lanta and i shine bria. because the light has come. Pasobra e lus a yega. We thank you, Father, Nos ta gradisí bo for a Tata. glorious Sunday. Pa un djadumingu glorioso. Bless those online this morning. Bendishoná esnan ku ta online. I greet you in Jesus' name. Mi ta saludá boso den nòmber I want di you to Hesus. know I mi ke pa boso There is hope in Tin Jesus speransa den Hesus. because the arms of flesh going to fail you, Pasobra e mannan i e kurpa lo faya. but Jesus Christ never Pero fail. Jesucristo nunka lo I faya. urge you today, Mi ta urgi boso. put your awe. trust Pone bo konfiansa. and your faith I bo fe in God. den Dios. All things are possible. Tur kos ta posibel. Just believe this morning. Simplemente kere awe Just mainta. believe this morning. Simplemente kere awe mainta. There is healing, Tin sanashon. there is deliverance, Tin liberashon. and there is hope. I tin speransa. But you must have faith in God. Pero bo mester tin fe den Because Dios. without faith, Pasobra sin fe. it is impossible to E ta please God. imposibel pa agradá Dios. But this morning, Pero awe mainta. we can say, Nos por bisa. Bless the Lord, O my soul. Bendishoná Señor, o mi Bless alma. the Lord, O my soul. Bendishoná Señor, o mi And all alma. that is within me. I tur loke tin den Bless mi. his holy name. Bendishoná su nòmber We santu. worship you this morning. Nos ta adorá We give you praise this morning. We exalt your name this morning. You are the living God. You are the mighty God. You are the great I am. You are the Alpha and the Omega, the beginning and the end. And we give you praise this morning. Exalt your holy name. Exalt his holy name. Lift up his name this morning. His name is above every name. At the name of Jesus, every knee shall bow, every tongue shall confess that Jesus Christ is Lord. And we give you praise. We give you praise. We give you praise. We give you praise. You alone is worthy this morning, Lord. We lift up your name this morning. Mighty anointing. Mighty anointing. Break every yoke in the name of Jesus. And we declare this morning a day of Un victory. dia di viktoria. A day of Un victory. dia di viktoria. We are not victims. Nos no ta víktima. We are more than a Nos ta mas ku conqueror vensedor in Christ Den Jesus. Kristu Hesus. I urge you, saints of God, command your souls this morning to worship God. Adorá Dios. Worship Him. Ador'é. God is looking Dios ta buska. for men and women Hòmber i muhénan. to worship Him Ador'é. in spirit and in truth. Spiritu i den berdat. And God is saying today I to Dios us, ta bisa. he that have an ear to hear, Esun ku tin oido pa skucha. let him hear Lag'é skucha. what the Spirit said this morning. Loke Spiritu ta bisa mainta. Rejoice, Regosihá. Rejoice. Regosihá. Rejoice. Regosihá. And again I say I un bia mas rejoice. mi ta bisa regosihá. Weeping may come for the night, weeping may come for the night, but joy coming in the morning. E lamento ta bin anochi, pero goso ta bin mainta. Many are the affliction of the righteous, Hopi ta e aflikshon di hustu. but God will deliver Pero you from Dios all. lo liberá di tur. I urge you, people of God, Urgi, pueblo di Dios. worship God this morning. Adorá Dios awe He mainta. alone is worthy to be praised. E so ta digno di ser And we alabá. declare this I nos morning ta deklará awe mainta that the Lord has built his house, ku Señor ku a traha e kas aki. and the gates of Hades I e portanan di fièrnu shall not prevail Lo no against it. prevalesé For kontra where the dje. Spirit of the Lord is, Unda Spiritu di there Dios is ta, liberty. einan tin libertat. And I urge you this morning, I ta urgi boso awe mainta, Saints of God, santonan di Dios. give your best to Duna Jesus. boso mihó na Hesus. He is the King of Kings E ta Rei di and the reinan Lord of Lords. I Señor di I Señornan. declare I mi ta deklará that GSCC ku GSCC and his people i su pueblo is blessed ta in bendishoná. the name of the Father, nòmber di the Tata, Son, di Yu, and the Holy I Ghost. di Spiritu And Santu. saints of God say, Santonan di Dios ta bisa. Glory, Gloria, glory, Gloria, glory Gloria to the King of Rei Kings, di reinan, Lord of Lords, Señor di Señornan, and Master of the universe. I Maestro di In universo. Jesus' name. Den nòmber di Hesus. Be blessed. Sea bendishoná. Aleluya! Aleluya. Gloria na Rei di Reinan, Glory to the King of Kings, i Señor di Señornan. the Lord of Lords. Amèn. Amen. Nos ta deklará mainta We ku nos declare Dios this ta bon, morning that berdat? Our God is a good God. Laga nos wak si boso t'ei, boso t'ei. Are you here? Hey, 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 Señor, hey. bo ta asina bon. God, you are so good. Oh, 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 oh. Lord, you are good and your mercy endureth forever. Lord, you are good and your mercy endureth forever. Lord, you are so. Lord, you are good and your mercy endureth yes, forever. You are so good to us. Yes, you are. Lord, you are good and your mercy endureth forever. People from every nation. People from every nation and tongue, from generation to generation, we worship you. Hallelujah, hallelujah, we worship you for who you are. Yes, we worship you, Jesus. We worship you. Hallelujah, hallelujah, we worship you for who you are. Cause you are good. Yes, Lord, you are so good to us. And we worship and we praise your holy name. Let us sing together again. Lord, you are so good. Say it. You are good all the time. Yes, Lord. All the time. You are good. Good. You are good all the time. All the time. You are good. 'Cause you are good all the time. All the time. You are good. Lord, you are good and your mercy endureth forever. Yes, Lord. We recognize that. Lord, you are so good. Yes, you are so, Lord, you are good and your mercy endureth forever. Let us sing. People from every nation and tongue, from generations to generations, we worship you. Hallelujah, hallelujah, we worship you for who you are. We worship you, Jesus. We worship you. Hallelujah, hallelujah, we worship you for who you are, for who you are, for who you are. You are good. Yes, you are. Yes, you are. Hallelujah. Danki, Señor. Thank you, Jesus. Bon dia, ruman presioso. Good morning, brothers and sisters. E palabra ku mi tin pa kompartí ku boso awe ta The Salmo word 30. I have for you is Psalms 30. Gradisimentu pa liberashon di morto. It's a message of thankfulness for the deliverance of death from death. Lo mi glorifiká bo, o Señor, pasobra bo a halsa mi. I no a laga mi enemigunan kontentá nan mes pa mi motibu. O Señor, mi Dios, mi a sklama na abo pa yudansa i bo a kura mi. O Señor, bo a saka mi alma for di Seol. Bo a tene mi na bida, pa mi no tin mester di baha den pos. Kanta alabansa na Señor, boso su santonan. I duna gradisimentu na su nòmber santu. Pasobra, su rabia ta pa un momento so, pero su fabor ta pa bida largu. Yoramentu por dura un anochi, ma un gritu di alegria ta bin ora dia ta habri. Awor di mi prosperidat mi a bisa, lo mi no wòrdu moví nunka. O Señor, pa medio di bo fabor, bo a hasi mi seru para firme. Bo a skonde bo kara, mi a keda tur desmayá. Pero na bo, o Señor, mi a sklama, i na Señor mi a hasi súplika. Ta ki probecho tin di mi sanger si mi baha den pos? Stòl lo alabá bo? E lo deklará bo fieldat? Tende, o Señor, i tene miserikòrdia di mi. O Señor, sea abo mi yudadó. Bo a kambia mi lamento na baliamentu. Bo a lòs mi paña di saku i a faha mi ku alegria. Pa mi alma kanta alabansa na bo i no keda ketu. O Señor mi Dios, lo mi duna bo gradisimentu pa semper i semper. Aleluya! Danki, Señor. Aleluya. Danki, Señor, pa bo palabra. Thank you, God, for your word. Danki pasobra bo ta fiel. Thank you because you are faithful. Danki pasobra bo ta rekonfirmá na nos. Thank you because you confirm, you reconfirm Ku maske ku e lamento t'ei. That even because the sadness is there, the sorrow, the sadness is there, Un dia, Señor, one day, Lord, siguiente dia, Señor, the next day, E solo lo briya atrobe. The sun will come Aleluya. out and shine. Aleluya. Hallelujah. Pues mientras ku nos ta pasa dor di sombra di vaye di morto, Señor, So when we are going through the valley of the shadow of death, nos lo alabá Bo, we Señor. will praise you. Nos lo adorá Bo, We will Señor. worship you. Pasobra no tin ningun otro un Dios. Because there is no No tin other ningun God. otro Dios. There is no other Ta God. Bo so ta Dios It's berdadero. only you. I abo ta fiel. And you are I bo ta faithful. tene nos. And you will I bo ta grab pasa us, nos and dor. you will push Di us kualke through vaye ku nos por ta any aden. valley that we can be in. Nos ta adorá Bo, We worship you Señor. this morning. Aleluya. Hallelujah. Hands up, hearts open, wide as the sky. We lift you high. We lift you high. Hands up, hearts open, wide as we cry. God, we lift your name high. Hands up, hearts open, wide as the sky. We lift you high. We lift you high. Hands up, hearts open, wide as we cry. God, we lift your name high. Hands up, hearts open, wide as the sky. We lift you high. We lift you high. Hands up, hearts open, wide as we cry. God, we lift your name high. Let all the other names fade away. In the name of Jesus. Let all the other names fade away until there's only you. Let all the other names fade away. Jesus, take your place. Jesus, take your place. Let all the other names, let all the other names fade away. Let all the other names fade away until there's only you. Let all the other names fade away. Jesus, take your place. Jesus, take your place. Hands up, hearts open, wide as the sky. We lift you high. We lift you high. been enthroned in our lives Let all the other that is names not you, fade Jesus, away. will have to fade away. Let all the other names fade away. Until there's only you. Let all the other names fade away. Jesus, take your place. Jesus, take your place. Jesus, take your place. Come and take your Jesus, place. take your Come and place. take your place. Jesus, take your place. Come and be enthroned. Jesus, take your place. Jesus, take your place. Jesus, take your place. Come and take your place, oh Jesus. Be the center of our lives. Be the center of our hearts, oh Jesus. Jesus, be the center of it all. Jesus, be the center of it all. From beginning to the end, it will always be, it's always been you, Jesus. Jesus, Jesus be the center. Jesus be the center of it all. Jesus be the center of it all. From beginning to the end, it will always be, it's always been you, Jesus. Jesus, enough matters. Nothing in this world will do. Jesus, you're the Jesus be the center of your church. Come on, be the center, Jesus. Jesus be the center of your church. And every knee will bow, and every tongue shall confess you, Jesus. Jesus, we confess your name. Jesus. Jesus. We confess your name. Jesus. What a powerful name. Jesus. What a wonderful name. Jesus. Oh, Jesus, Jesus, Jesus. Jesus. There's no other name than yours. Jesus. Powerful name. Jesus. Oh, Jesus. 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 From my heart To the heavens, Jesus be the center. It's all about you. Yes, it's all about you. From my heart to the heavens, Jesus be the center. It's all about you. Yes, it's all about you. From my heart To the heavens, Jesus be the center. It's all about you. Yes, it's all about Church, let's sing together this. From my heart. It's all about you, Jesus. It's all about you, Jesus. From my heart, oh my From my heart to the heavens, Jesus be the center. It's all about Yes, it's all about you. From my heart To the heavens, Jesus be the center. It's all about you. Yes, it's all about you. It's all about you. Yes, it's all about you, Jesus. It's all about you, Jesus. It is all about you, Jesus. It's all about you, Jesus. It's all about you, Jesus. It's not about us. It's not about us. It's all about you, Jesus. Everything comes from you and goes to you. It's all about you, Jesus. It is all about you, Jesus. It's all about you. Everything is all about you. We give everything to you, Jesus. We give everything. It's all about you, Jesus. Worship Him. Worship Him this morning. Adoramos, Señor. Worship Him. Speak to Him. Papia na dje. Express yourself to Him. Ekspresá na dje. He is present E ta presente. and He wants to bless you. I e ke bendishoná. He loves you with an everlasting love. Ku amor eterno. Worship Him. Ador'é. Lift up His name. Lanta su nòmber. Thank Him. Aleluya. Appreciate Him. Apresi'é. He is in this place. Ta den e lugá aki. He is forever E ta present. Semper presente. He will never leave us nor forsake us. E lo no laga nos òf bandoná He nos. is a good E ta God, un bon Dios. and forever He will be. Semper e lo ta. He is faithful. E ta fiel. None compares to Him. Nada ta kompará na dje. And from the bottom of our hearts, I for di profundidat we di nos praise Him. kurason, nos ta alab'é. We worship Him. We thank Him. Gradisié. Hallelujah. And we remember. We remember the mighty acts He has done through our lives. E obranan maravioso ku el a hasi na And we proclaim it to those around us for the glory of His name. Gloria di su nòmber. Give Him praise this morning. Worship Him. Worship Him. Realign yourself in His presence. Realign yourself and walk straight before Him. He requires that from us. Let His Holy Spirit lead you. Laga ku su Spiritu Santu guia. Let His Holy Spirit refreshen you. Su Spiritu Santu Walk straight in His ways. Kana stret den su Be kaminda. deep with the Lord. Ta profundo ku Señor. Be deep with Him. Profundo kuné. Don't stay shallow with No Him. keda solamente den. You were created to worship Him B'a wòrdu kreá pa in spirit and in truth. Spiritu i den bèrdat. Like Abraham, Manera Abraham. his walk with the Lord was a journey. Ku Señor tabata un jornada. Make your walk with the Lord a journey, Señor, un jornada. a faith journey. Un jornada di fe. It starts shallow, E ta kuminsá na rònt. but it keeps going deeper and deeper and deeper. You are not a deep, a shallow person. Bo no ta un persona pa ta na You are not called to be shallow in your relationship with Him. He has called you to reveal His Son to you, Jesus Christ. And you cannot finish exploring I Him. nunka bo no lo keda kla di eksplorá. You can never finish discovering No Him. bo no keda kla di deskubrí. Every time Kada biaha. you will see a new aspect of Him, Mira un aspekto nobo. a new sight of Him that you have not seen before. But we must have the desire Nos mester tin e deseo. to seek Him more, Busk'é mas. to go deeper with Him. Bai mas profundo. We kuné. cannot be satisfied. Nunka nos no por ta We need to always want more. Pero nos mester tin gana He di mas. requires that of us E ta rekerí esei by the di nos. Spirit of God that lives in Dor di us. su spiritu ku ta biba den nos. Eyes have not seen, Wowo no a mira. ears have not heard, Oido no a skucha. and imagination could not conceive I no por a drenta den imaginashon. those things that God has in store for us. Dios tin wardá pa nos. Your story is not finished yet. Bo historia no a kaba ainda. There is more to come. Hopi mas pa bini. So much more in store for you. Mas tin wardá pa bo. Hallelujah. Come on, praise Him this morning. Lift up your hands in His presence this morning. Surrender your hearts Entregá bo kurason. and give Him more space in your life. Espasio den bo bida. Surrender it all. Entregá tur kos. Worship Him Ador'é. in spirit and in Den truth. spiritu i den bèrdat. His presence is Su here. presensia ta aki. His presence Su is here. presensia ta aki A lot of us are at a point right now Hopi di nos ta den un punto awor aki. where you can lose everything or win everything. Kaminda bo por sea pèrdè tur kos òf gana tur kos. I will say it again. I lo mi bisa atrobe. You are at a critical spot right now Bo ta den un punto krítiko awor where you aki. can lose everything Unda ku sea bo por pèrdè or win everything. Gana tur kos. So it needs to be, it is critical Pues e ta krítiko. to hear his voice, Pa bo por skucha su bos. to follow his leading, Pa asina bo por sigui su guiansa. and not do our own thing I pa nos no hasi nos mesun kos. in a moment of Den desperation, un momento di desesperashon. in a moment because the world pressures us. Den un momento paso mundu ta pone preshon riba nos. No, No. we are children of God, Nos ta yunan di Dios. and children of God I yunan di Dios. are led by the Spirit of God. Guiá dor di Spiritu di Dios. Let your life be led by Him. Laga bo bida wòrdu guiá p'e. If you make a wrong move, Si bo hasi un move. if you make the wrong move, Si bo hasi un move. you can lose it all. Bo por pèrdè tur kos. Yes. But if you make the right move, Pero si bo hasi un mover korekto, you will win it all. lo bo gana tur kos. I don't know who needed that word this Mi no sa morning, ken ta tin but mester thus e says the palabra, Lord to you. Pero Señor ta bisa na bo. Wait, if you're not hearing anything, wait. Warda, si bo no a tende ainda nada di dje, warda. And in practical terms, ask Him for confirmation. Práktiko, pidi Dios konfirmashon. Yes, before you make the next step. Promé ku bo tuma kualke The paso. next step is E critical. siguiente paso ku bo bai tuma You have come a long way up to this point, B'a yega hopi leu te kaminda bo ta awo. making steps like crazy Tuma pasonan pa loko. without the Lord leading you Sin ku Señor guia bo can be devastating. por ta devastador. But you have the Spirit of God in your heart. Pero bo tin Spiritu di Dios You den are bo the temple kurason. of the Holy Bo ta un Ghost. tèmpel di su Spiritu. Move away and let Him speak. Abo hala un banda i laga e papia. Yes, He is a speaking God, E ta un Dios ku ta papia. He is a living God. Dios bibu. And His plans for our lives are not for calamity or for harm, Pa nos no ta pa kalamidat òf hasi nos daño. they are to prosper us Pero nan ta pa and to prosperá give us nos a new future. i pa duna nos un futuro nobo. Bless Him this morning. Bendishoná awe Bless Him this morning. Bendishoná awe Hallelujah. Come on, give God a big applause this morning. Praise God. Praise God. Praise God. Gloria na Dios. Aleluya. Spirit of the Lord this morning. You have run well. Bo a kore bon. Who has bewitched you? Ken a bruha bo? Lord is saying this morning, Señor ta bisa bo Lo mainta. and behold, Mira, ata. the enemy plan for you E enemigu su plan pa bo. is to sift you Ta pa sefta bo. as wheat and bagas. Manera um, bagas i wheat. But the Lord is saying to you this Trigo. morning, Pero Señor ta bisa bo Lo mainta. and behold, Mira, ata. I have bought you out Mi a of kumpra the bo land kaba. of Egypt. Mi a saka bo di e tera di Egipto. I had placed you in the land of milk and honey. Mi a pone bo den e tera di lechi i, i miel. I You honing. are my beloved son. Bo ta mi yu stimá, yu hòmber stimá. I want you to know Mi ke pa bo sa, I love you. mi stima bo. I love you. Mi stima bo. I love you. Mi stima bo. I speak to my sons and my daughters today. Mi ta papia ku mi yu hòmber i mi yu muhernan. Sons and daughters. Yu hòmber i yu muhernan. You are the daughter of the Most High God. Bosnan ta e yu muhé di e Dios The Lord is Haltísimo. saying this morning, Señor ta bisa awe mainta. You did not choose me, Bo no a eskohé mi, but I saw you pero ami a mira bo and I call you i m'a yama bo by your names, na bo nòmber, children yunan of Zion. di Sion. You're my beloved children. Bosonan ta mi yunan stimá. But why are you so anxious? Pero pakiko boso ta asina ansioso? Why? Pakiko? Behold, Mira, I am the Lord your God. Ami ta Señor bo I am the Dios. great I am. Ami ta e gran I mi ta. am the Alpha and Mi the ta Omega. alfa i mi ta omega. I am the beginning and I am the Mi ta end. komienso i mi ta final. Unto you, sons and daughters. Na bosnan, yu hòmber i yu I muhernan. urge you today, Mi ta yama boso awe. in all your ways, Den children, tur bosnan kamindanan mi yunan. acknowledge me. Rekonosé mi. Acknowledge me. Rekonosé mi. And I will. I ami lo direct your path. dirigí boso paso. Children, Yunan. you are not your own. Bo no ta di bo mes. You are bought with a price. Bo a wòrdu kumprá ku un preis. It is finished. E ta kla, e ta kumplí. I paid the price for you. Mi a paga e preis pa bo. I laid down my life for you. Mi a buta mi bida abou pa bo. I told you I love you. M'a bisa bo mi ta I stima bo. told you I love you. M'a bisa bo mi ta stima bo. Children, Mi yunan. do not turn to the right nor to the left. No bira ni na man drechi ni na man robes. But look unto Jesus. Pero mira, pone bo bista riba Look Jesucristo. unto Jesus. Pone bo bista riba Jesucristo. He is the author and the Paso finisher of your e ta esun faith. ku ta kuminsá i terminá bo fe. I say to you today, Mi ta bisa bo awe, put not your confidence in any man. no pone bo konfiansa den The ningun word of God hende. say, cursed is the man Paso e palabra di Dios ta bisa maldishoná ta e that hende put a trust in a man. ku ta pone su konfiansa den hende. Put your faith Pone bo fe in God. den Dios. Trust Konfia in Him den dje with all your heart, ku tur bo kurason, with all your might, ku tur bo forsa with all your soul. i ku tur bo alma. My children, Mi yunan, do not be discouraged. no sea deskurashá. Didn't I tell you? Mi no a bisa bosnan, Didn't I promise you? mi no a primintí bosnan I will take you. ku mi lo hiba boso, I will take you. ku mi lo hiba I boso, will take you. ku mi lo hiba I boso, will take you. ku mi lo hiba boso, And I've already crossed over the other side. i ya m'a krusa bosnan hiba bosnan na otro banda kaba. Do not be stagnant, No sea stagná, but move on, children. pero move bai dilanti, mi yunan. I am with you, say God. Mi ta ku bo, Señor ta bisa. Be not afraid. No tene miedu. I am the Lord your God. Ami ta Señor bo Dios. I don't give you a spirit of fear, Mi no a duna bo un spiritu but I've given di you a spirit miedu, of love, pero m'a duna bo un spiritu di of amor, power, di poder and of a sound mind. i di un mente sano. Let your mind be renewed, Laga bo children. mente sea renobá, mi yunan. Do my will. Hasi mi boluntat. Look unto me, Pone bosnan bista riba mi. and I would never leave you nor forsake Ami you. nunka lo laga boso, ni lo mi bandoná boso. I urge you today, Mi ta urgi bo awe. choose this day Eskohé awe who you going to serve. ken bo ta bai sirbi. I said to you today, Mi ta bisa bo awe, if God is God, si Dios ta Dios, serve God sirbi Dios. with all your heart. Ku tur bo kurason. You want to go after Baal? Si bo ke bai tras Baal, Go after Baal. anto e ora bai tras Baal. Because our God Paso nos Dios is a jealous God. ta un Dios yalurs. If you love me, Si bo ta stima mi, keep my commandments. mantené mi I mandamentunan. love you, children. Mi ta stima bo, mi yunan. Glory to God. Thank Gloria you, na Lord, Dios. for your Danki, word. Señor, pa bo palabra. We thank you, Lord. Nos ta Hallelujah. duna bo danki, Praise Señor. the Lord. Praise the Aleluya. Lord. Gloria na Dios. We thank you, Jesus, Nos for ta everything. gradisí bo, Señor, pa semper. Thank you for your presence in this Nos ta place. gradisí bo pa bo presensia den e lugá aki. I know time is running quickly, but let's spend time, go to one another and greet one Mi sa ku another. tempu ta pasa lihé, pero ban saludá otro un ratu, ban Yes, pasa un let's ratu do that saludando quickly. otro. Ban hasi esei rápidamente. In the meantime, I want to welcome, Mientras tanto, mi ke yama bon biní. I believe they are senior pastors Marcus and Katja. Senior, senior pastor Marcus and Katia. They are from Free Gospel Church, Venlo. Nan ta di Free Gospel Church Venlo. I'm sorry. I'm sorry. Are you the Welcome. pastors? Are you the pastors from Venlo? Welcome. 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 Pastors delighted Marcus to and have you with Katja, us. we welcome, all right? Be welcome. We want to also welcome another friend from uh, Dordrecht. God bless you. Welcome in our midst. We, nos ke saludá un amigu di Dordrecht. Be welcome in our place, in this place, sorry. Sea bon biní akinan. We hebben ook Dordrecht in huis. Anyway. Halleluja. Dordrecht off. And everyone else that is for the first time here. I tur otro hende ku ta pa promé bia akinan. Glory to God. Be welcome in the house of God. Sea bon biní den kas di Dios. Aleluya. Those who are online also, God bless you. Esnan ku ta online tambe. Dios bendishoná bo. Share our live streaming. Kompartí nos live streaming. God is good. Dios ta bon. Dios ta bon, amèn. Si usted necesita traducción en solamente español, no entiende las otras idiomas, La hermana Sally está ahí con sus, ah, su equipo FM y le puede traducir. Amén. Ok. Pastora is back. Bon dia, bon dia. Dios bendishoná boso. God bless you all. Good day. Mi ta asina contento di ta back na cas. I'm happy that I'm back home. Cas ta cas. Home remains home. Y mi a miss boso tur. And I miss all of you. Pero mi por bisa boso. But I can tell you Cu mi tabatin un super bon tempo. that I had a very good time there E uh, in the conferencia US. di Deborah The Deborah conference. tabata tremendo. It was awesome. E tabata mi por bisa hasta miho cu No More Chains. I can also say, I can even say better than mo No More Chains. El a blow mi mind off. It just blew my mind E away. tabata tremendo. It was really good. E aña aki cu ta bin nan ta bay haci atrobe. The coming year, 2025, they will repeat it. Y esun cu ke bay cu mi, mi lo And bisa ban those pase ta bon. who want to come with me, I would say, let's go along because it's going to be good. Bishop House Bishop House was there. a kibra e cas. And he just uh, Broke as the you house. know, he's a man that walks in revelation. Yes. It was tremendous. Ora mi Praise hay un God. chance lo mi conta boso. So in a given time, I will give more details to the trip that was Mi done. lo ke sinta ku e lider di hende muhernan. I would like to sit down, especially with the leaders of the women, Paso mi tin hopi kos pa kompartí. because there's a lot that I want to share with you. Mi no por tene aden, mi tin ku kompartí. I cannot keep it for myself. I have to share it with you. Love you guys. I love you. All right. Um, we are going to ask you to keep praying Nos ta bai pidi boso pa boso sigui hasi orashon for comfort and strength pa comfort i forsa for various families that lost their loved ones in pa the house. diferente famia den iglesia ku a pèrdè nan stimanan, nan ser stimanan. And we have to really pray I nos mester ègt ora against this move of the enemy kontra e mover di e taking the enemigo lives of people, especially before time. tumando bidanan di hende, spesialmente promé ku tempu. Yesterday, I had to do two funerals. Ayera ami mester hasi dos entiero. At a given moment, we there were two these wagons. The uh, how do you call those wagons now in English? Uh, Cherche, whatever. Yes, there were two at the same time. And all these years, I never seen two of those wagons. Mi tabata You know, at the haciendo same time at entiero the, at the uh, burial place. i tur dos bia mainta i atardi tatin dos church para bani otro ne mesun momento einanan. I was flying back Nunca from m'a wak esaki Curacao promé. um, during the week, Mi a bin bek di Kòrsou den siman ei. and Sabana Basora, which is the burial place. Anto na Sabana Basora kaminda ta e Santana. Ten years ago, it was small. Dies aña pasá e tabata un kos chikitu. But we flew over that spot, and I noticed, I said, this thing grew three times more. Pero nos a pasa riba e lugá i mi por a wak el a krese manera tres bes mas. So obviously, the enemy is busy, Ke men enemigo ta okupando su mes. and the church cannot be asleep. I e iglesia no por ta drumí. So I ask you to pray. P'esei mi ta pidi bosnan ora. Pray for comfort and strength for all these families. Ora pa comfort i pa forsa pa e famianan. But also pray. Pero tambe ora. There, there are, maybe I should teach about this. We Bo tambe can, tin ku enseñá riba esaki. God can reveal to us the things of the enemy ahead of time. Dios por um, revelá na nos e, e plannan di enemigo promé ku nan yega. And on a prophetic basis, you can intercede I riba un base profétiko bo por intersedé. and you can stop I bo por para his intentions su and work and all intenshonnan those i su things. trabou i kosnan asina. For that to be spiritually awakened, Pero p'esei bo mester ta lantá you cannot spiritualmente. be distracted by all kinds of things out there. Bo no por ta distraí ku tur sorto di kos eifonan. And that is happening today. The I esei church ta is pasando too awe. E distracted. iglesia ta muchu distraí. And I include myself in it. I mi ta inkluí mi mes den dje. I see things happen, Mi ta wak kosnan ta pasa. and at this, at this point, I say to myself, this could have been avoided if we. I na e punto aki mi ta bisa e kosnan aki por a wòrdu evitá si nos a. We cannot continue like that as a Nos no por church. sigui asina komo iglesia. Are you here? Bo t'ei? In Jesus' name. Den e Right? nòmber di Hesus. Glory to God. Gloria na Dios. Um, we have a new believers class. Nos tin un klas nobo. Ta It's kuminsá this pa Tuesday. klientenan nobo. E ta kuminsá djamarsa awo. And it's uh, the time, the time, the time, Sister Sandra, 7.30? I e Seven. ora lo ta shet'or i mei. 7:30. E ora lo ta shet'or i mei. You can approach Brother Joel or Sister Sandra. Boso por aserká nos ruman Joel òf nos ruman They are Sandra. in charge of this department. Nan ta enkargá ku e departamento aki. And this, these classes are deep. Anto e lèsnan aki ta profundo. And they also prepare you for water baptism if you did not baptize yet. Nan ta prepará bo tambe pa boutiso den awa si bo no a boutisá den awa ainda. Register, Registrá, give up your names, duna bo nòmber and let yourself be i discipled. laga bo mes wòrdu disipulá. Very important. Ta hopi importante. Also, the Christmas journey. Tambe nos tin e Christmas Journey. You know all about it. Bosonan sa tur kos di e Christmas The Journey. days are coming near. E dianan ta yegando The serka. 29th and the 30th of November. 29 i 30 di novèmber. Listen, next to uh, Sister, my God, Victoria Griffith. Banda di Victoria Griffith, She's ruman coming Victoria. with a team, E ta bin ku un ekipo. And they also sing very, very good unto the Lord. I nan ta kanta super, super bon na Señor. And the whole journey idea Anto henter e is idea to di go around and take the jornada gospel in the various nations. ta bai i hiba evangelio di, di, di diferente nashonnan. So I hear my wife prepare the run of the program, and I say, "Wow, this is going to be very good." Mi ta skucha mi kasá ta papia kon nan ta hinkando e programa den otro i mi ta bisa esaki ta bai ta hopi bon. I know how she does her things, so she's also behind the food. Mi sa kon e ta mi sa kon e ta hasi su kosnan, e ta tras di kuminda tambe. The food Amigo will César. Be good for sure. E kuminda ta bai ta tremendo. So it's a complete package. E ta un pakete kompleto. And I even say for that 100 US dollars, you're getting a whole lot up to 300 US dollars. Mi ta bisa ku pa e 100 dòler ei bo ta haya hopi mas ku 300 dòler di di kosnan ku lo bo mira. I Amen. haya, i kome. So we want to encourage you. Dus nos ke un enkurashá bo Do your best with your Hasi bo best tickets. ku bo ticketnan. Reach out to groups. Alkansá gruponan. Close a group, Sera bo grupo right? And let them come. I laga nan bin. Especially those who do not know the Lord. Espesialmente esnan ku no konosé Señor. You can approach Pastora for tickets, Bo por aserká Juribet pa ticket. Judy Betts for tickets, Juribet tin tur. Okay? Space is limited. Espasio ta limitá. Don't let it happen like every year. "Oh, if I knew, I would have. If I knew, I would have." And no. No laga Come. pasa manera aña nan. Ai, si mi tabata sa lo m'a, si mi tabata sa lo m'a. No, wak pa bo t'ei. Okay? God is good. Dios ta bon, And as you amèn. know, we have a purpose behind all of this. Manera boso sa, nos tin por First, it is propósito to evangelize. promé evangelisá. Secondly, we have Communion. Communion and all those things. But we have this building that we need to, you I know, di tres, take nos tin care of building it. pa paga. Amen? Amèn. All right. This coming Thursday, Djaweps awo, as you know, elections are near. Boso sa ku elekshon ta serka. We are going to have a political forum. Nos ta bai tin un foro polítiko. Okay, again, we cannot tell you who to vote for, Nos no ke bisa bo ken pa vota p'e, but we are going to tell you how to vote. Pero nos ta bai bisa bo kon bo tin ku vota. So don't be quick to vote for somebody without knowing how you should vote. No ta rápido pa bai bira pone bo voto pa ken ku ta, sin ku bo sa kiko ta e kosnan ku bo tin ku tene kuenta kuné pa bo por vota. Our goal is to avoid what took place in Parliament a couple of months ago. Nos meta ta pa wak pa no pasa loke a pasa den parlamento un par di luna atras. God calls us responsible as the body of Christ Dios ta yama nos responsabel komo e kurpa di Kristu. To preserve the sanctity of marriage, family, education, and those kind of things. Pa preservá loke ta matrimonio, edukashon i tipo di kos Famia. asina, na famia, tipo di kos asina. Righteousness lifts up a nation, Hustisia ta lanta un nashon, but sin is a disgrace to the nation. Pero piká ta kibra un nashon. Okay? You know that Esta more than bèrgwensa pa 18,000 nashon. People signed against immorality in Parliament. Boso sa ku mas di 18 mil firma a wòrdu rekohí kontra loke ta Inmoralidat den inmoralidat den parlamento. parlamento. That's why this political forum is important. Ta p'esei e foro polítiko aki ta importante. We are not inviting every political party Nos no ta invitá tur partido polítiko, no? Because they were very blunt to saying that they are against God. Pasobra nan tabata bon kla pa bisa nan ta kontra Dios. And somebody against God is dangerous. I un hende ku ta bisa kla ku e ta kontra Dios ta peligroso. If you are against God's original setting of marriage, then you are against God. Si bo ta pará kontra Dios su setting original di matrimonio, anto ora bo ta kontra Dios. Right or wrong? Si o no? Then you can do essentially anything. Bo por hasi kiko ku ta. You don't respect God. Pero bo no ta respetá Dios. That's a dangerous thing. I esei ta algu peligroso. And we want to avoid that. I nos ke evitá esaki. So it is important for you to be present there. Ta importante pa bo ta presente. And we have tickets for free. I nos tin ticketnan gratis. Okay, and this coming Wednesday I will have these tickets for you. I djarason lo mi tin e ticketnan aki pa boso ku boso por bai. Okay, and at the same time this Wednesday I mesun tempu djarason awo. we will have Dr. Eli Zambrano with us. Nos lo tin Dr. Eli Zambrano ku nos. So let's pack the house. Dus ban yena kas. And of course, he will be here tonight as well. Klaro, awe nochi tambe e lo t'ei presente. Okay, so don't miss it. Ke men no pèrdè. In Jesus' name. Den nòmber di Hesus. Are we here? Okay. Comedor is open. Comedor ta habrí. And today I awe we have chicken satay. Nos tin chicken satay. With pinda sauce. Ku sous di pinda. Fried rice or kame kos e trobe? Nasi goreng. Nasi goreng and plantain. And banana. Banana and salad. I salada. Okay. So we have a few baskets left. Dus nos tin un par di kuminda mas ku a resta. Let's take them all. Ban kaba ku nan. Then next week, Otro siman, we will have something else on the menu. Nos lo tin otro kos riba menu. Chicken teriyaki. White rice, plantain, White rice, and plantain salad. and salad. Chicken teriyaki, nos tin otro siman. Aros blanku, banana i salada. Okay, and it will be the last food for this year according to the information I have. I esei ta e último kuminda pa e aña aki konforme loke e informashon ku mi a haya. Okay, so have your last bite. Dus tin bo último hapnan di kumindanan Gluten dushi. free, sugar free, fat free. Thus said, do not lie. Amen. No tin Forgive us, calorie. Lord, for we know what we are doing. Pordoná nos, Señor, pasobra nos sa kiko nos ta hasi. Oh, yes. Okay? In Jesus' name. Den e nòmber di Hesus. All right. Aleluya. We are ready now for the offering. Ok, awor nos ta kla pa e ofrenda. God is good. Dios ta bon. As the ushers prepare, Segun ku e ùshernan ta prepará, we are going to pray. nos ta bai hasi orashon. Father, in the name of Jesus, Tata, den e nòmber di Hesus, you promise to provide in all things. Bo a primintí di proveé den tur kos, Señor. Out of the glorious riches that are in Christ. Di bo glorioso rikesanan You den Cristo promised Hesus. Bo a primintí to bless us. Pa To bendishoná nos. provide for us. Pa proveé pa In nos. all things. Den tur kos. We want to be faithful in our obedience to you. Nos, si nos ke ta fiel den nos We want to obedensia na be. bo. Nos ke ta fiel den obedensia na bo. Therefore we give Ta p'esei nos ta duna. according to what your word says. Konforme loke bo palabra ta bisa. Bless our tithing. Bendishoná Bless nos the diesmonan, various forms of nos offering. formanan di And ofrenda. especially first fruit. I first fruit tambe. In Jesus' mighty Den e name. nòmber poderoso di Hesus. Multiply it, Lord. Multipliké, For you Señor. promise that when we give, Pasobra bo a primintí ku ora nos duna, a greater measure will come to us un medí mas grandi ta bini compared na to nos. what we sowed. Kompará kontra loke nos a bende. Those that have a need, I esnan ku tin nesesidat, let us go around them ban and tambe help them in their i need. yuda nan den nan nesesidat. In Jesus' Den mighty e name. nòmber poderoso di Hesus. Thank you again. Danki un bia mas. Amen. Amen. You may come Bosnan por bini and give dilanti unto the Lord. I bosnan por duna na Señor. Aleluya. God is good. Come on, give him a Dios big ta bon, applause this amèn. Dun'é un morning. aplouso grandi awe mainta. Is Sister Julian here? Sí, You're here? Ruman Julian, Thank you for all of this. danki pa tur esaki. Amen. I ku esnan ku a yud'é. And the team around you, but we know that most of it you did. Nos sa ku mayoria kos b'a hasi. Dus, gloria na Dios. Thank you for that. Okay, and it's coming along good. This is just the beginning. Yes. We barely see Brother Joel. Kasi nos no ta wak ruman Joel. The drum set disappeared. E drum a desaparesé. Anyway, but we are thankful to God. Pero nos ta gradesido na And you Dios. know, all of this is the setup for the Christmas journey. I tur esaki tambe ta e preparashon pa e Christmas journey. Glory to God. Gloria na Dios. Okay, are we ready for the Word of God this morning? Nos ta kla pa e palabra di Dios awe mainta? I hope so. Mi ta spera. That did not sound so convincing. Esei no a parse muchu Are you ready for konvinsente. God's Word this Ta morning? kla pa e palabra di Dios awe mainta. Amen. You gotta Huh? have you We got gotta food, have Mama. anticipation in your heart. Yeah. Bo mester tin antisipashon den bo kurason. We need to walk like that Bo tin ku kana asina all the time. tur tempu. So the theme this morning, and it is really part one, E tema awe mainta i esaki ta e parti 1, it's deepening our roots. Ta Profundisando nos raisnan. Profundisando nos Deepening rais. our roots. Profundisando nos raisnan. And I'm going to read out of the Amplified Version, out of Colossians 2, verses 6 and 7. I mi ta bai lesa di e Biblia Amplifiká di Kolosensenan 2, di 6 pa 7. Thank you for standing with me as we read the Word of God. Danki pa para ku mi den reverensia. Not that we are religious, but we respect the Word of God No as ku nos ta Christ religioso, Himself. pero nos ta nos ta respetá e palabra di Dios, paso e ta Cristo mes. As you have therefore received Christ, even Jesus the Lord, so walk, regulate your lives and conduct yourselves in union with and conformity to Him. P'esei meskos ku boso a risibí Kristu Hesus e Señor, asina kana den dje. Do you see the word walk there? Bo ta wak e palabra kana den dje? Don't forget it. No lubid'é. Let's go to verse 7. Ban versíkulo shete. Have the roots of your being firmly and deeply planted in Him, fixed and founded in Him, being continually built up in Him, becoming increasingly more confirmed and established in the faith, just as you were taught, and abounding and overflowing in it with thanksgiving. Siendo firmemente arraigá i awor edifiká den dje i establesí den boso fe, meskos ku boso a wòrdu instruí i ta abundá den gradisimentu. Nos ta pidi por fabor esun ku a blòk e gate pa drenta e outo ku e kuminda mester drenta, dus si boso por hala boso outo. Ok, bueno. Pero yegaron asi ke hay ke. Ephesians 3:17. Efesionan 3, 17. May Christ through your faith actually dwell, settle down, abide, make his permanent home in your hearts. May you be rooted deep in love and founded securely on love. Pa asina Cristo por biba den boso curason pa medio di fe, y pa boso teniendo rais bon pegá y fundá den amor. Father, we thank you for your word. Tata, nos ta gradisí bo pa bo palabra. And as we leave this place in a couple of minutes, I segun ku nos bai dje lugá aki den let algun us go minuut, back different than where we came. laga nos bai diferente di lokual nos a bin. In Jesus' mighty name. Den e nòmber poderoso di Let there Hesus. be a difference between before this message and after the message. Laga ku lo tin un diferensia promé A ku e positive mensahe aki difference. i despues di e mensahe In aki. Jesus' Un name. diferensia Cover your positivo. people under your Den e blood. nòmber di Hesus. Kubri bo pueblo And bou di bo circle us sanger. with your angels. I rondoná nos ku bo And angelnan. help us to have ears to listen. I yuda nos ku nos lo tin What oreanan the pa Spirit of skucha. God is saying to his church this Loke morning. Spiritu di Dios ta bisa su In iglesia awe Jesus' mainta. mighty Den e name. nòmber And poderoso we di thank you Hesus. for that, I Lord. nos ta yama bo danki pa esei, Señor. Amen and Amèn amen. i amèn. Hallelujah, Aleluya. hallelujah. Glory to Gloria God. na Dios. Nos por tuma asiento. The world has lied to us. E mundu a gaña nos. But what is worse, Pero kiko ta pió, we have believed those lies. nos a kere e engañonan aki. I'm going to share with you just one lie, for example. Mi ta bai kompartí ku bo un gañamentu, por ehèmpel. Anything worthwhile can be acquired at once. Kiko ku ta ku ta bon por wòrdu hañá di inmediato. Of course, that's a lie. Klaro ku esei ta un mentira. And because we hate to wait, I pasobra ku nos ta odia warda, this lie has become a new standard. It has become a new value. Esta mentira, e, e gañamentu aki, a haña un balor nobo. We judge everything Nos ta husga tur kos, not on content anymore, no mas den konteksto, den kontenido, den kontenido, but more on how fast we can get something. pero mas den kon rápido nos por haña algu. So, what is happening today is that speed and efficiency came in and quality is now out. Kiko ta pasa awe? Rapides a drenta i asina Rapides i efisiensia a drenta i kalidat mes a bai. A wòrdu saká afó. When we shop, we ask this, Ora nos ta shop, nos ta puntra esaki. How soon can I get this thing? Kon lihé nos por haña e kos aki? Instead of how long will this thing last? En bes di puntra, kon largu e kos aki lo, lo dura? We take any cheap and disposable thing over excellence and durability. Nos ta tuma kualke kos barata riba kiko ku ta, en bes di pensa riba durabilidat i kos ku ta ekselente. Amen. Amen. Right? So what I'm trying to say is this. Dus loke mi ta purba bisa ta esaki, The depth of spiritual maturity does not come quickly. E profundidat di spirit, madures spiritual no ta yega rápido. It is built over time. E ta wòrdu konstruí segun tempu. I want you to listen to this. Mi ke pa bo skucha esaki. If greed is the demon of money, Si greed, golos, si si golosheid ta loke ta Ta e demoño di plaka. Demoño di plaka. If lust is the demon of sex, Si plaser ta e demoño di sex. Ta demoño di sex. If pride is the demon of power, Si orguyo ta e demoño di poder, then speed is the demon of depth. Anto ora rapides ta e demoño di profundidat. Did you Kontra catch profundidat. that? B'a gara esaki, Our span of attention nos tempu ku nos tin pa nos ta pa nos atendé kosnan, pa nos atenshon. Sí, e largura di nos atenshon has been conditioned down to a 30 second reel A bin on baha Facebook. na un reel di 30 sekonde riba Facebook. Anybody here? All right. In the gospel, it is easy to get somebody interested. Den evangelio e ta fásil pa bo haña algu un hende interesá. But it is very difficult to sustain their interest over time. Pero e ta difísil pa mantené nan ku e interes ei durante un tempu largu. In other words, holiness cannot be gotten at once. Ku otro palabra, mi ke bisa santidat no ta bini di bia. Holiness takes time. Santidat ta tuma tempu. Right? We are living in a time where many claim to be born again. Nos ta bibando den un tempu ku hopi hende ta bisa nan ta nasí di nobo. You go out there and everybody has a basic vocabulary of being a Christian. Bo ta bai afó i tin lo básiko den vokabulario di ta un kristian. But evidence of mature discipleship is simply not there. Pero evidensia di madures di disipulado no t'ei afó. To be deeply rooted in Him Pa bo ta arraigá den dje takes time. ta tuma tempu. Tell the one next to you, it takes Bisa time to be deeply Tuma rooted. tempu, ta tuma tempu pa bo ta bon arraigá. It takes time to be still E ta tuma tempu pa bo keda ketu. and patience Anto pa bo tin pasenshi. to accept the silence of God. Pa bo aseptá silensio di Dios. Amen. Are you here? Amèn. Bo ta Come on, give God glory this morning. Duna Dios gloria, amèn. All right. Now, in the life of Abraham, not Abraham, but Abram, Den bida di Abraham, no Abraham, pero Abraham, we notice from one chapter to the next a silence of 13 years. Nos ta wak di un kapítulo pa otro, un silensio di 13 aña. The last verse of Genesis 16, let's look at it. Último versíkulo di Génesis 16, ban mir'é. Abraham was 86 years old when Ishmael was born. Abraham tabata 86 aña bieu ora Hagar a haña Ishmael p'e. This is the last verse of Genesis 16. Esei ta e último versíkulo di Génesis 16. Now, look at verse 1 Awor wak versíkulo of chapter 1 17 of Genesis. di kapítulo 17 di Génesis. When Abraham was 99 years old, the Lord appeared to him and said, I am El Shaddai, God Almighty. Serve me faithfully and live a blameless life. Awor tempu ku Abraham tatin Abraham tabatin 99 aña, Señor a aparesé na Abraham i a bis'é, Mi ta Dios Todopoderoso, kana mi dilanti i sea perfekto. So, from the last verse of Genesis 16 Desde e último versíkulo di Génesis 16, to the first verse of Genesis 17, pa e promé versíkulo di Génesis 17, Abraham went from 86 year old to 99 years old. Abraham a bai di 86 pa 99 aña. If you do a quick calculation, you will notice that Si bo hasi un 13 years passed by. Lihé bo ta wak ku 13 aña a pasa asina. And in between there, there was no vision. Anto entre esei n' tatin vishon. There was no voice. No tatin bos. There was no visit by the Lord God Almighty. No tatin bishita di Señor Todopoderoso. And if you read through the chapters, move along, I si bo lesa e kapítulonan bai, prior to this, promé ku esaki, Abraham and the Lord, Abraham i Señor, they had regular times of conversations. Tatin tur momento kombersashonnan huntu. As a matter of fact, he was qualified as a friend of God. E tabata kualifiká hasta komo amigu di Dios. Because God considered a friend being somebody that he can share things with. Paso Dios ta kon kon Dios ta haya ku un hende komo amigu, ta un hende ku e por kompartí kuné. So they had times of conversations. Anto tatin tempunan di kombersashon. There was also affirmations Tatin afirmashon and all those I things. tur e kosnan ei. But something happened Pero algu a pasa. After Abraham's first great victory in Genesis 13 on the battlefield. Despues di Abraham su promé viktoria riba eh, bat, eh, tereno di bataya. Yeah, in Genesis 13. Den Génesis 13. And if you go and start, keep reading from Genesis 13 to 15, Si bo sigui lesa di 13 pa 15, suddenly, a lot of things started to happen. di repente, Silences. hopi kosnan a kuminsá papia, silen, pa, a pasa, But silensio. especially this one, 13 years of Espesialmente esaki, total 13 aña silence. di silensio total. In Genesis 15, for example, Den Génesis 15, por ehèmpel, Abraham got anxious Abraham a bira ansioso, because he was not a father yet. paso e no tabata un tata ainda. And God came back to him I Dios a bin bèk n'e and said to him, "Listen, i bisa n'e, I assure you mi ta sigurá bo that it's going to happen." ku e ta bai sosodé. Let's read Genesis 15, verses 1 till 4. Ban lesa Génesis 15 di 1 pa 4. Sometime later, the Lord spoke to Abraham in a vision and said to him, "Do not be afraid, Abraham, for I will protect you and your reward will be great." Despues di e kosnan aki, palabra di Señor a yega na Abraham den un vishon, bisando, No tene miedu, Abraham. Ami ta un eskudo pa bo. Bo rekompensa lo ta masha grandi mes. How many of you would want a word like this? Kuantu di boso lo ke un palabra asina aki? I'll be happy for a year Ami with lo just ta this one kontentu verse. pa aña ku e palabra akinan so. Si òf no? Look at verse 2. Awor wak versíkulo 2. This word called "but" is sometimes dangerous. Yeah? But Abraham replied, "Oh, sovereign Lord, what good are all your blessings when I don't even have a son? Eh, eh. Since you've even given me no children, Eliezer of Damascus, a servant of my household, will inherit all my wealth." I Abraham a bisa, O Señor Dios, kiko lo bo duna mi, siendo ku mi no tin yu, i ku ta Eliezer, ta Eliezer ta di Damascus, ta e heredero di mi kas? You see that? You Bo ta wak follow the esei? conversation? Bo ta sigui e kombersashon? Okay, verse 3. Versíkulo 3. You have given me no descendants of my own, so one of my servants will be my heir. So now he decides Abraham how the thing's a bisa, going to be, right? Komo ku bo no a duna mi desendensia, un ku a nase den mi kas ta mi heredero. Verse Awor 4. t'e ta disidí kon e kos ta bai. Then the Lord said to him, No, your servant will not be your heir, for you will have. He's not saying maybe. You will have a son of your own who will be your heir. Señor a bis'é, No, e sirbiente no ta bai ta bo heredero, bo lo tin un yu di bo mes ku lo ta bo heredero. Boso a lag'é na tres na papiamentu. Questions? Pregunta. How? When? Kon This was the conversation ora? between God and Abraham. Esei tabata e kombersashon entre Dios ku Abraham. And out of this conversation came something. Anto for di, saliendo di e kombersashon aki a bin Let's algu. look at Genesis 16, verses 1 and 2. Ban wak Génesis 16, 1 i 2. Genesis 16, 1 and 2. Génesis 16, 1 i 2. Now Sarai, Abram's wife, had borne him no children, and she had an Egyptian maid servant whose name was Hagar. So Sarai said to Abram, See now, the Lord has restrained me from bearing children. Please go in to my maid. Perhaps I shall obtain children by her. And Abraham agreed. Abraham heeded to the voice of Sarah. Mi no tin na papiamentu. Ok. Anyway, en todo kaso, den Génesis 16, versíkulo 1 i 2, Sara ta bin na Abraham, i e ta bis'é, Sara di mes ta kasá di Abraham, e ta bis'é, tende, mi no tin yu ainda pa bo, i mi tin kriá akinan ku yama Hagar, anto el a bisa, well, Dios a stroba mi di haña yu, mi no ta hañando yu, mi no por duna bo yu, bai kuné, drumi kuné, i por ta, nos por haña yu kuné. Anto Beibel ta bisa bon kla, el a bai di akuerdo. Yeah? So Abraham agreed with Sarah, Anto Abraham a bai di akuerdo ku Sara. just like Adam agreed with Eve to eat the apple. Asina manera Adam a bisa sí tambe, el a bai di akuerdo ku Eva pa kome e apel. What happened here? Kiko a pasa akinan? They started to create their own man-made blessing. Dus kiko nan a kuminsá hasi, nan a kuminsá purba hasi, nan traha nan mes un bendishon. They said, We're going to help God because He's taking too much time. Nos ta bai yuda Dios pasobra e ta tuma muchu tempu. We're going to produce a blessing Nos ta bai produsí un in the bendishon. name of the Lord. Den nòmber di Señor. Anybody here? Tin hende akinan? Why do we do this? Pakiko nos ta hasi esaki? Anxiety. Ansiedat. We don't like to wait. Nos no ta gusta warda. This problem was since the time of Abraham. E problema aki ta desde It tempu di just Abraham. gotten worse in our time. El a djis bira pió awor aki. There's nothing new under the sun. No tin nada nobo. It just gets worse, Tur kos ta bira pió. but it's the same. Pero ta mesun kos. Amen? Amèn? So he agreed with Sarah. Anto el a bai di akuerdo We ku Sara. cannot wait anymore. E n' por warda mas. And in Genesis 15, Anto den Génesis 5, the Lord said to him, I will surely Señor a bis'é, make sure. lo mi ta sigur, lo He mi didn't tell him sigurá bo. when. E no a bis'é ki dia, He just affirmed him. pero el a afirm'é. He said to him, It's going to happen. El a bis'é, e ta bai sosodé. Don't worry about the time. No worry ku tempu. Just know that I will do it. Amen? Sa ku lo mi hasié. Amèn? Wow. So look at Galatians 4:23. Awor ban wak Gálatas 4:23. The son of the slave wife was born in a human attempt to bring about the fulfillment of God's promise. Hey, who Ma- are we to do that? Eh? Ma e yu But the son of the freeborn wife was born as God's own fulfillment of his promise. Ma e yu hòmber di e muhé esklabo a nase segun karni. E yu hòmber di e muhé liber dor di promesa. So Ishmael was born. Anto, Ishmael a nase. And with it came a lot of problems. I huntu kuné a bini hopi problema. Because it was not done by God, it was made, it was done by, by men. Pasobra e no tabata hasí dor di Dios, sino e tabata hasí dor di hende. And we have a problem with Ishmael till the day of today. I te awe nos tin problema ku Ishmael. Now you see the reason why there was a silence. Awor bo ta wak pakiko tatin manera silensio. Now the message is starting. Awor e mensahe ta kuminsá. You have to understand the silence. Bo tin ku komprondé silensio. The silence was needed. E silensio tabata nesesario. When God saw where Abraham was going, Ora Dios a wak kua kaminda Abraham ta tumando. and because of his own handmade blessing, I pa motibu di su mesun bendishonnan kreá ku su mannan, automatically you will have consequences. outomátikamente bo lo tin konsekuensia. And God gave him 13 years of silence to eat, drink, smell Dios his a dun'é- own consequences. Dios a dun'é diestres aña di silensio pa e kome, hole, bebe su mesun konsekuensianan. And that on his own is a purpose of God. I esei riba su mes ta un propósito di He Dios. needed Abraham to understand El a, e tatin mester pa Abraham that komprondé without God, he is nothing. ku sin Dios e ta nada. Thank you for three applauses, but Danki pa tres aplouso. we pero also need to understand that. Nos tambe tin ku komprondé That esei. in a time of wait, Ku den un tempu di in a warda, time especially when there is a silence from heaven, den un tempu ku tin silensio di shelu, we need to have patience. nos mester tin pasenshi. When my flesh fails me, Ora ku mi karni ta faya mi, I need to go to the Holy Spirit and ask Him. mi tin ku bai na Spiritu Santu I puntr'é. need supernatural patience from your Mi character. mester bis'é, mi mester pasenshi sobrenatural di bo I karakter. don't want to do something man made. Mi no ke hasi algu di man, di hende. I don't want to help you. Mi no ke yuda bo. I don't want to force Mi you. no ke forsa bo. I'm going to wait. Mi ta bai warda. I need to wait. Mi mester warda. I don't want the consequences Mi no ke konsekuensianan. of doing something on my own. Di hasi algu riba mi To mes. go ahead of God Pa bai dilanti instead of Dios. waiting for God. En bes di warda pa To say Dios. something Pa bisa algu. where God did not tell me to say that thing that I said. Kaminda Dios no a manda mi bai bisa e kos ku m'a bisa. This silence E silensio akinan. was long enough, Tabata largu sufisiente. good enough Bon sufisiente. for Abraham to come to the point of saying, This is the Abraham end yega na e punto of di bisa. my flesh. Esaki ta e final di mi karni. God needed Abraham to come to the point of saying, Finally, this is the end of my flesh. Dios tabatin mester pa Abraham yega na e punto pa bisa, Esaki ta e final di mi karni. The Apostle Paul reached that end too. Apòstel Pablo a yega e final ei tambe. Galatians 2:20 says, It is not Gálatas I that 2:20 bisa, live. No ta ami ta biba mas. In other words, Den otro palabra, Paul, without Pablo, Christ, sin Cristo, quiet. fuera. It is not that I that live, it is not that I that No live, ta ami ku ta biba mas. but it is Christ that lives in Pero me. ta Cristo ku ta biba den mi. This life that I live on earth, E bida aki ku mi ta biba na I'm mundu, gonna live it by faith mi ta bai bib'é por medio di through fe. the one who gave his life for me. Atraves di esun ku a duna su bida pa mi. We all need to get to that point. Nos tur tin ku yega na e punto ei. And not because God is slow, no. No paso Dios ta slow, no. Our flesh is stubborn. Paso Our flesh karni aki e ta is e ta hard to kabesón. understand E ta duru pa the komprondé purposes of God. E propósito As a di matter of Dios. fact, Eigenlijk, our flesh nos karni is our worst enemy. ta nos pió It's enemigu. not even the world. E no ta ni sikiera It's e not even mundu. the enemy. E no ta sikiera enemigu. The enemy uses the world Enemigu ta usa mundu to arouse our flesh pa lanta nos karni. so we can destroy pa ourselves nos mes and por destroy kaba the ku nos purposes of mes God in our i lives. destruí e propósito di Dios den nos But God bida. is patient. Pero Dios tin pasenshi. He said to Abraham, You know what? El a bisa Abraham, bo sa kiko? I'm going to shut up for 13 Mi years. ta bai keda ketu pa diestres aña. You did your Ishmael thing. B'a hasi bo kos di Ishmael? Suffer the consequences of your Ishmael thing. Wanta bo konsekuensianan di Ishmael. I am awor. not part of that. Ami no ta parti I'm gonna di esei. stay away from that. Ami ta keda leu. You need to have enough of that Abo mester tin basta, So I can sufisiente. come back. Di koi. so that Asina I mi por can bin come back. back and continue with you. I sigui ku bo. Notice, notice Ripará that God did not abandon him. ku Dios no a abandon'é. God did not forget about Dios him. no a lubid'é. Aleluya. It took 13 years. El a tuma 13, not aña. because of God. No pa motibu di Dios, It was flesh problem. pero e ta pa motibu di e karni, e kabeson ku e tabatin. And you have to understand this. Abraham, I bo tin ku komprondé esaki, no? Abraham. he wanted this promise. E tabata kier e promesa. It's not like he did not love God. E no ta manera ku e no tabata stima Dios. And this happens to us too. I esaki ta pasa ku nos tambe. But sometimes we want to help God Tin bia nos ke yuda Dios. to help us. Pa e yuda nos. I noticed that this is not happening in Aruba. M'a ripará ku e kos aki n' ta pasa na Aruba. Na, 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 na. He still had in front and in center of his being the promises of God. I need them. I want them. Ainda e tabata tin den e deseo einan den dje e promesanan di Dios e kier nan, e mester di nan. And God sees that in you. I Dios ta wak He esei den sees bo. that in me. E ta wak esei den mi. He takes, he sees our struggle. E ta wak nos But he luchanan. sees our mistakes too. Pero e ta wak nos erornan tambe. All in all, Den tur. He is a God that works everything E ta un Dios out ku for ta good obra for tur those kos who pa love bon Him pa esnan ku and ta have stim'é. a calling over I tin their un lives. yamada riba nan bida. Hallelujah. Aleluya. Are you here? Wow, this is this is Bo t'ei? powerful. Esaki Verse ta 1 of poderoso. Genesis 17, Versíkulo 1 di after the Génesis 17, silence, despues di because silensio, it was 86 years, pasobra e tabatin 86 and aña. verse 1 opens up saying, Anto Now versíkulo he is 1 ta 99 abri, years awor old. ku e ta 99 aña. Hallelujah. May we reach that age. Mara nos por yega e edat ei. And looking young like this. Anto young asina aki. Hallelujah. Hallelujah. In verse 1 of Genesis 17. No entende nada, mas. Ay, bo falta, bo t'ei si, bo t'ei. Ban pa mi! Pusha! In verse 7 of Genesis 17, in verse 1, sorry. Versíkulo 1 di Génesis 17. Look at this. Wak esaki. God appeared to Abraham, Dios a aparesé na Abraham. breaking the silence E ta kibra e silensio. With a fresh reintroduction. Ku un reintrodukshon fresku. A totally new revelation of himself. Un revelashon nobo di su mes. Look at verse 3 of Genesis 17 for a minute. Wak versíkulo 3 di Génesis 17 pa un minüt. This was the reaction of Abraham. Esaki tabata e After reakshon verse 1, di Abraham despues di versíkulo 1. Abraham fell face down on the ground. Did you see that? Anto Abraham a tira su kurpa abou ku su kara te na suela. I would want an experience like that. Ami lo ke un eksperensia asina, eh? Because in Genesis 15, Pasobra den Génesis 15, how was Abraham? kon Abraham tata? He had a lot of questions. E tatin hopi pregunta. Back and forth with God. E tabata bai God says, I'm going to do dilanti pa it. tras ku Dios. He turns around, he Dios does ta his bisa own ta bai thing with hasié. Sarah. E ta bira e ta bai hasi su mesun kos He ku had Sara. complaints. He had E complaints tabata tin com, eh, um, because he says, I'm waiting too long. kehonan. Kehonan. Paso el a bisa m'a warda muchu largu. Now God says, No, I'm going to give you 13 years and I'm going to come back. Awor Dios di, ok, mi ta duna bo 13 aña, djei mi ta bin bèk. So in verse 1, Dus den versíkulo the 1, Lord God, his friend, Señor a haña su amigu. Señor Dios, su amigo, appears to him and says to him, A bini na dje i a bis'é, verse 1, versíkulo 1, I am El Shaddai. Ami ta El Shaddai. Amen. In other words, I am God, Ami the ta Dios. Almighty One. E Todopoderoso. El refers to gods in general. E ta, el ta referí na Dios den general. But he says there, I am the Almighty God of all gods. Pero e di einan, ami ta e Dios Todopoderoso di And tur this is the Dios. first time Anto esaki ta promé bia that El Shaddai is used ku El Shaddai in the Word of God. den e palabra di Dios. The other times, E otro biahanan, it was used in the book of Job el a wòrdu usá den e buki di Job. after enduring many times of being silenced. Despues di hopi bia ku el a keda ketu. You know what that means? Bo sa kiko esei ke men? God says, Dios ta bisa. I am all power. Mi ta todopoderoso. I am eternal. Mi ta eterno. I am ever present. Mi ta omnipresente. I'm omnipotent. Mi ta omnipotente. I am omniscient. Mi ta omnisciente. I am faithful. Mi ta fiel. I am good. Mi ta bon. I am sovereign. Mi ta soberano. And then he says, sometimes Anto el a bisa einan i tin bia. I am silent. Mi ta den silensio. I am silent in your Mi sickness. ta silensioso den bo I am enfermedat. silent in your Mi marriage. ta silensioso den I bo am matrimonio. silent in your Mi finances. ta silensioso den bo I am finanzas. silent in your Mi crisis. ta silensioso den I bo am krisis. silent in church. Mi ta silensioso den I am iglesia. silent over Mi here. ta silensioso And I'm aki, silent over allá. there. But because I am El Shaddai, I pasobra am mi ta El still Shaddai, in ainda control Mi ta of den your control circumstances. Di bo sirkunstansia. Aleluya. Ketu bai den God control. was saying there, Dios tabata bisa einan. I have not left you. Mi no a laga bo. I Mi no have been here abandoná bo. all along. Tur momento mi tabata ku bo. He was saying, Abraham, hello, it is me you're looking for. Here I am. E tabata bisa Abraham, hello, t'ami bo ta buska? Mi ta akinan. By the same token, he says, Juribet, hello, I'm here. I el a bisa di bia, Juribet, hello, mi t'ei. Reinbert, hello, I'm here. Reinbert, hello, mi t'ei. Irene, hello, I'm here. Irena, hello, mi t'ei. Marjorie, Marjorie, hello, hello, I'm here. mi t'ei. Yes. Tur otronan e t'ei. Pierre t'ei, bo tende? Then after saying El Shaddai, Despues di bisa El Shaddai, there is a punt comma there. Tin un punto Semicolon. ku koma einan. And it says there, Anto e ta bisa einan. A pair of two things. Par di kos. Walk before me and be blameless. Kana dilanti mi i wak pa bo no tin falta di nada. Now what? Wak pa bo no hasi nada malu. The, the pair of two actions here, e par di dos akshon akinanan, is the key to deepening our roots in Christ. Ta e yabi pa profundisá nos raisnan den Kristu. Are you here? E dos pida kosnan. Okay. He said to Abraham, walk. El a bisa Abraham, kana. He did not say, hurry up because we lost 13 years. E no a bisa pura pasobra nos a pèrdè diestres aña. He did not say crawl E no a bisa gatia as punishment. komo kastigu. He did not say run. E no a bisa kore. He did not say move. E no a bisa move. No. No. He spoke an image. El a papia den imágen. When he says walk, he is speaking an image. Ora e ta bisa kana, e ta papia den imágen. He says to him, place one foot after the other. E ta bis'é pone un pia dilanti e otro. And do that before me. Anto hasi esei dilanti mi. This means you have to take time. Esaki ke men bo tin tuma tempu. And place your foot Bo tin pone bo pia. one after the other. Un despues di e otro. Sometimes you can lose balance like this. Tin bia bo por pèrdè balanse. Depending on your age. Dependiendo di bo edat. You have to be careful. Ami tin ku tene Take your kuidou. time. Tuma bo And put tempu. the next foot. I pone otro pia. Cannot be pressured. E no por ta ku preshon. By the external pressure. Dor di e preshon eksterno Of ku this tin world. rònt di bo di e mundu aki. He says still. El a bisa ainda. And you saw that anxiety was present back then. I bo a wak ku tatin ansiedat presente Tempo ya tambe, kaba. And tempo now ya it's kaba. even worse. I awor aki e ta pió. But one thing is stable. Pero un kos ta stabil. One thing did not change. Un kos no a kambia. Walk before me Kana dilanti mi. and be blameless. Anto wak pa bo no tin He falta says di nada. walk. Wak pa bo no hasi nada In fout. other words, Kana. one foot after the other. Un pia despues di otro. Do this in a repetitive way. Hasi esaki den un forma repetitivo. Do this consistently. Hasi esaki ku konsistensia. Walking carries me from one place to another. Kana ta hiba mi di un lugá pa otro. You have to understand Abraham's motive in Bo mester this komprondé whole thing. e motibu pakiko Abraham tin ku He hasi was tur e kos taken aki. out of the land of Ur. El a wòrdu saká di e tera di Ur. And the Lord said, Go. I Señor a bisa He bai. never told him where he was going. Señor no a bis'é unda, e di He kuné says, bai. Just go and I will show you. E di kuné djis bai i mi ta mustra bo. And he had to just walk. Entonces e mester a djis He kana. walked from one place to El a kana another. di un lugá pa One otro. place to another. Un lugá pa In otro. other words, Den otro palabra, Abraham was in a journey. Abraham tabata den A un jornada. faith journey. Un jornada di fe. You and I are walking with God in a faith journey. Abo i ami ta kanando Amen. ku Dios den un jornada di Hallelujah. fe. Amen. Listen to Hallelujah. this. Skucha esaki. Sprinting covers short distances Ora and bo leave sprint. you exhausted. Ora bo sprint, anto bo bo hasié den lugánan den distansia kòrtiku ta laga bo kansá. No, e idea di sprint ta ku bo tin ku hasié kòrtiku pasobra bo no tin bo no tin energia pa mas. Esei. Rup, E akaba. pidi. It was like Mike Tyson. When was it? Friday? Round one, he came out sprinting. Round two, he was exhausted. Round eight, they honored him. E promé rond e tabata kansá, el a el a El a bin ta sali sprint, tur ku di tin. dos el a e tabata kansá i na ocho Nan a honr'é, sean por así. Nan a kaba kuné. I didn't see it, but I, I saw the shorts. Mi no a wak e, pero mi a wak e shortsnan. Marathon, Un maraton. it demands everything you have to run. E ta demandá tur kos den di bo pa bo por kore. But you need days to recover after the Pero marathon. despues di e maraton bo mester dianan pa bo rekuperá. Some will say the first and last. Algun lo bisa promé i delastu bia. But walking is different. Pero kana ta otro kos. All of us can walk. Nos tur por kana. And we can do walking for miles. I nos por kana pa miasnan. Especially when we shop. Spesialmente ora nos ta shop. Make sure you understand walking. Days, hours. Pa It doesn't dianan, matter the time. Pa oranan, malsnan. We walk and we walk. We don't get tired. Nos ta kana, kana sin kansa. Not only that, as we walk, Pero segun ku nos kana, we even get more strength nos to ta keep haña walking. mas forsa, dependiendo si e kartera ta yen. And this is true. I esaki ta bèrdat. Walking Kana does much more than you think. ta kousa hopi mas, e ta, e ta, e ta exigí hopi mas ku No, bo ta e ta, pensa. e ta hasi hopi kos mas di loke nos ta kere. Kos bon. Right? And God knew what he was talking. I Dios tabata sa di loke e tabata papia. Now, the word of God is loaded with that word walking. Awor e palabra di Dios ta yená ku e palabra ei kana. But let's understand why he told Abraham walking. Pero ban komprondé pakiko el a bisa Abraham kana. Deuteronomy 10, Deuteronomionan 10, verses 12 and 13. Let's look at it. 12 ku 13. Ban wak e. And now, Israel, and now GSCC, what does the Lord God require of you? He requires only that you fear the Lord your God and live in a way that pleases him and love him and serve him with all your heart and soul. I awor, Israel, òf GSCC, kiko Señor bo Dios ta pidi di bo, si no ta pa teme Señor bo Dios, pa kana den tur su kamindanan i stim'é, i pa sirbi Señor bo Dios ku henter bo kurason i ku henter bo alma? In Papiamento it says to walk. Na Papiamento ta bisa kana. Okay, somehow this, ah, you know what? I forgot to put New King James Version. There it says to walk in his ways, right? Fear the Lord and to live in a way and walk in a way that pleases him. Verse 13. Versíkulo 13. And you must always obey the Lord's God commands and decrees that I'm giving you today for your own good. I pa warda e mandamentunan di Señor i su statutonan ku mi ta ordená bo awe. pa bo mesun bon. Okay, so walking really means reverence to God, Dus kana ke men reverensia na Dios, obedience to God, obedensia na Dios, loving God, stima Dios and giving Him all your hearts. i dun'é henter bo kurason. That is what walking implies. Esei kana ta impliká. It's not just walking like the image, but walking with a right heart before God. Kana, pero kana ku kurason korekto dilanti Dios. Now look at John 15, verses 4 and 5. Juan 15, 4 i 5 awor. Ban It wak. says there, remain in me and I will remain in you, for a branch cannot produce fruit if it is severed from the vine, and you cannot be fruitful unless you remain in me. Keda den mi i ami den boso, meskos ku e rama no por karga fruta di su mes si e no keda den e mata di wendrùif. Asina boso tampoko si boso no keda den mi. Verse 5. Versíkulo 5. Yes, I am the vine, Jesus says. You are the branches. Those who remain in me and I in them will produce much fruit, for apart from me, you can do nothing. Ami ta e mata di wendrùif, boso ta e ramanan. Esun ku keda den mi i ami den dje, esei ta duna hopi fruta, pasobra separá di mi, boso no por hasi Now, nada. the key word there is abiding. E palabra klave ta keda den mi, permanesé. Now, look at the first letter of John, chapter 2, verse 5. Promé karta di Juan 2, versíkulo 5. Ban wak. Can you change it to New King James Version, please? I forgot to change that. New King James Version. Yes. Whoever keeps his command, truly the love. Kiko pasa goes again. Yeah, whoever keeps his word truly love the Lord. Truly the love of God is perfected in him. By this way we know that we are in him. Ma esun ku warda su palabra den dje, e amor di Dios a wòrdu perfekshoná berdaderamente. Pa medio di esaki nos sa ku nos ta den dje. Okay? Maybe it's not the New King James, whatever I had home, but it had the word walk there. E tabata tin e palabra Whoever kana den dje. walks, keeping his word. In other words, abiding is walking. Ku otro Right? palabra, permanesé ke men kana tambe. And walking is abiding. I kana ta permanesé. So it's just not just walking, E no ta djis kana, as we know walking, manera nos konosé kanamentu, but it implies something. pero e ta impliká Seis. algu. Oh, 6. Oh my God. Verse 6. Sorry, Nadine. Giving you headaches up there. Verse 6. This is when you do things too fast. Verse 6. Ah, thank you, Joel. Tira in ingles promé, ei, bo ta buska e papiamento. So John 15 speaks of abiding. Juan 15 ta papia di permanesé. And then he says in 6, he who says he abides in him ought himself also to walk as he walked. Do you Esun see ku ta that? bisa ku e ta permanesé den dje tambe tin ku kana manera e ta kana. So abiding Ke men permanesé. refers to walking and walking refers to Ta referí abiding. na kana i kana ta referí na permanesé. So the word of God explains itself. Dus e palabra di Dios ta splika su mes. Now look at Galatians 5:16. Ban wak Gálatasnan 5:16 awor. So I say, let the Holy Spirit guide your lives, then you won't be doing what your sinful nature work. Pone na New King James Ma mi because it says ta bisa walk in the Spirit. Ma mi ta bisa kana segun Spiritu i boso lo no kumpli ku deseonan di karni. I say then in New King James, walk in the Spirit, and you shall not fulfill the lust of the flesh. So walking is being led by the Spirit, guided by the Spirit. Kana guiá pa Spiritu. So when God told Abraham to walk, Dus ora Dios a bisa Abraham kana, he meant all of these things and more. e tabata ke men tur e kosnan aki i mas. Proverbs 16, verse 9. Proverbionan 16, versíkulo 9. When we make our plans, a man's heart plans his way, but the Lord directs his steps, which refers to walking. E mente di un hende ta plania su kaminda, Ma Señor ta dirigí su pasonan i esei tambe kier men kana. In other words, walking is in relationship with God. Kana ke men ta den relashon ku Dios. But not like Genesis 15. Pero no manera Génesis 15. Where God, where you talk. Kaminda abo ta papia. And God responds to your steps. Anto Dios ta respondé na bo pasonan. To order them. Pa ordená nan. But you ignore what you heard. Pero bo ta ignorá loke bo ta tende. You selectively ignore. Bo ta selectivamente ignorá. And that's what we do. Anto esei ta loke nos ta hasi. We hear what we like to hear. Nos ta skucha loke nos tin We gana do what we skucha. like to do. Nos ta hasi loke nos tin gana hasi. But in my walk with the Lord, Pero den mi kanamentu ku I Señor, need to develop my relationship with Him. mi mester desaroyá mi relashon kuné. I have to understand Mi tin ku komprondé that when I get anxious about something that I think needs to happen now, ku ora ami bira ansioso riba algu ku mi ta kere ku mester pasa awor, and He says to me, He comes back saying to me, wait. Anto e ta bin bèk bisa mi, warda. I will do it. Ami lo hasié. But not now. Pero no awor. In that walk. Den e kana ei. In that relationship. Den e relashon ei. Who obeys to whom? Ken ta obedesé ken? Being a friend with God. Ser un amigu di Dios. Does not mean that I can do what I want. No ke men ku mi por hasi loke mi He is kier. not my buddy. E no ta mi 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 com- kompinche. Exactly. Are you here? Bo t'ei? So there's so much to learn Tin asina hopi pa siña in our walk with the Lord. den nos kaminá ku Señor. So walking refers to a relationship that is ongoing. Kana kuné ke men tin un relashon ku ta andando. Walking with him means regard him above all. Kana kuné ke men ku nos tin ku Ten'é na kuenta ten'é na tur ora. kuenta den tur kos. Verse 1 of Genesis 17, in New Versíkulo Life uno Translation, di Génesis 17, den New Life Translation. It explains the walking. Serve me faithfully. E ta splika Walk before kanamentu. me or serve me, not when you want and can, but Sirbi do mi it fielmente. faithfully and live a blameless life. Sirbi mi fielmente i no hasié ora bo por òf ora bo kier, anto biba un bida sin ningun reproche. Now, if I walk with him whose character is faithful, Awor si mi kana kuné ku su karakter ta fiel, in my relationship with him, den mi relashon kuné, over time, durante ke durante ku e tempu ta pasa, I will learn to also be faithful. Ami tambe lo siña di bira di ta fiel. Amen. Amen. That's why a lot of us don't see Ta p'esei hopi di nos no ta mira fulfillment of certain prophecies. sierto kumplimentu di profesianan. We blame it on the church, on the pastor, on the brother, on the sister. Nos ta blame riba iglesia, riba pastor, riba ruman, riba ruman homber, ruman muhé. Feelings, emotions. Nos ta blame riba sentimiento, emoshon. Imagine in a silence Imaginá bo den un silensio that God wants to teach you something. ku Dios ke siña bo algu. You come to church. Bo ta bin iglesia. In that month, Den luna ei. you say there is silence here. Bo ta bisa, no, tin silensio aki nan. And you call the whole church Anto bo ta and yama everybody in it Ter iglesia i tur hende den dje without anointing. sin unshon. This is, this is happening today. Ta esaki ta pasa awe. My prophecy is not fulfilling in this place. Mi No. profesia no ta wòrdu kumplí den e lugá aki. Mi ta move. You can be underwater. Bo por ta You can boi be on the awa. moon. Bo por ta You can riba be in luna. Mars. Bo por ta You na can be Mars. wherever. Bo por ta When na God kualke. says, I'm going to do Ora something, Dios bisa ta bai hasi nothing algo, will stop nada him. lo por par'é. But your stubborn flesh can stop him. Pero bo karni Cabezón. Cabezón por par'é. Anybody here still? Tin hende aki den ainda? Okay. So he says, walk and also be blameless. E ta bisa kana, pero tambe kana sin reproche. So what does this mean? Ke men ki esaki ke men? To be perfect without fault? Ku nos ta perfekto i nos no ta hasi niun No. fout? No. It must mean something else because we are sinful. E tin ku ke men un otro un kos, pasobra nos tambe ta pekaminoso. Let me Hallo. correct myself. We are the righteousness of God in Christ. Nos ta e hustisia di Dios den Cristo, pero nos ta hasi fout. Yeah, but we live in a fleshly body. Pero nos ta biba den un. Karni kinanan. Yeah, and it has sin in it. Anto e tin piká den dje. Here and there, it attacks us. Aki aya e ta It ataká nos. pukes us. It pokes us. E ta pui nos aki aya. Are you here? Bo t'ei? It is a dynamic thing. E ta algo dinámiko. It's a moment by moment thing. E ta un kos di momento pa That's why I momento. say P'esei mi ta bisa, you and I abo i ami, are not free from errors. nos no ta liber di eror. So what he means there Kiko esei ke men? must mean to be whole. E, e, e mester por ke men ku nos ta santu, No, whole. Pleno. Kompleto, pleno. Complete kompleto and sound i and with integrity. ku un mente sano i ku integridat. In other words, Ku otro palabra, sinning is not my custom. peka no ta mi kustumber. When you sin, when I sin, Ora abo ami peka, we pick up that sin, nos ta we kue e deal with piká, it, nos ta trata and we kuné continue moving i nos ta forward. sigui move bai dilanti. Amen? Amen. Nos no ta tum'é pa kustumber. We are morally grounded in Him. Nos ta moralmente plantá den dje. Even after making mistakes. Asta despues di ku nos a kometé un eror. Amen. Did you Amen. notice? He, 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 he calls these actions a pair of actions, and they are like twins. The one depends on the other. One thing comes from the other thing. El a kue e dos kosnan ki, anto el a buta nan huntu. Un ta dependé riba e otro. Despues di esun ta bin e otro. So as I as I serve him faithfully, Segun or ku mi ta as I sirbié. walk with him, Fielmente òf mi ta kana kuné, as I walk with him in segun ku front mi of ta him, kana kuné dilanti dje, it causes me to grow e ta kousa mi pa mi krese in being blameless. den ta un hende sin kometé eror. Yeah, sin reproche. Sin reproche. Right? Because God sees that, hey, I noticed Dios ta wak ku, ey, m'a that ripará. you have pushed sin all the way out of your life in the sense that you don't you, you have not B'a pusha You're not piká making it fe a bo custom. bida. B'a pusha piká fe bo bida ke men ku bo no ta hasi un kustumber, bo no ta tum'é pa kustumber. you hate sin but you love righteousness. Bo ta odia piká, pero bo ta stima hustisia. When you sin, Ora bo peka de bes en kuando, because you hate sin, pasobra bo Bo ta ta odia- odia e piká, you correct the sin. bo ta korigí bo The piká. mistake you made, the error you E make. eror ku bo a You kometé, bo ta stand up, korigié, bo ta you lanta shake it riba, off, bo ta sakudí, and you keep i walking. bo ta sigui kana bai dilanti ku Kristu. But if you're not like that, Pero si bo no ta asina, you fall into sin, bo ta kai den piká, you stay into sin. anto bo ta keda landa Because den you dje. love sin more than Pasobra bo ta righteousness. stima piká mas ku hustisia. It is a discipline E ta un disiplina wherein your walk with God ku den bo kaminá ku Dios and in a dynamic way, i den un sistema the dinámiko, Holy Spirit teaches you Spiritu Santu ta siña bo, sin is something for you to hate, piká ta algu pa bo odia, righteousness is something i for you to hustisia ta algu love. pa bo stima. Amen? It takes Amen. time to get to that point. E ta tuma tempu pa yega na e punto ei. And walking with Him I kana kuné increases you, ta krese bo. grows you E ta krese bo. into walking blameless. Pa bo kana sin reproche. Amen? And Amen. he says, Keep your eyes on me. I e ta bisa tene bo wowonan riba mi. Focus your eyes on me. Enfoká bo bista riba Be mi. alert to my voice. Sea alerto na mi voz. Be alert to my direction. Sea alerto na mi direkshon. Sometimes it's going this way, Tin bia ta bai e banda aki, but going this way, pero bayendo e banda God aki. says, stop and move a Dios ta little bisa bo this para way. i bai un tiki den banda Okay, aki. now go back. Okay, awor bai bèk. That is dynamics. Esei ta dinámiko. That is moment by moment. Esei ta momento pa momento. That is not religion. Esei no ta religion. Religion says keep going. Religion ta bisa bo And you sigui don't bai. know why you're going and Anto you don't bo, know where bo you're sa ni going. pakiko ni na unda. But in a relationship with Pero Him, den un relashon kuné, He will explain to you E lo splika bo. most of the times Mas why mayoria certain bia things are happening the pakiko way they're sierto happening. kosnan ta pasa manera Anybody ta pasa. here with understanding in the Spirit? Tin hende kinan ku ta komprondé den spiritu? So as I walk, my roots now are going deeper I and segun ku mi deeper ta kana, mi and rais ta deeper bai in Him. mas i mas profundo den dje. Listen to me Skucha mi. as we finish. Segun ku nos ta terminá. God needs deep people. Dios mester hendenan ku rais profundo. Hendenan profundo, hendenan profundo. Hendenan profundo. With deep roots in Him. Ku raisnan profundo den dje. Sometimes we look for the ones that look beautiful, Tin bia nos ta buska esnan ku ta bunita. stylish, Ku style. ah, gifted, Ku tin don. but not deep. Pero no profundo. A deep person nowadays is rare. Un hende profundo den Kristu awendia, di baina bo ta hay'é. And I'm not saying that you know every verse by heart and you're not Mi doing no ke them. men ku esei ku bo bo konosé tur versíkulo pa kabe di bo kabesa anto bo bo no ta si. Bo ta Some si. people know this better than the pastor himself. Tin hende konosé Beibel mihó ku e pastor. But here, Pero aki, not here. no aki. So you rather have three, four verses that you do Mihó bo tin tres, kuater versíkulo ku bo sa i bo ta kumpli ku nan, than you have all the Bible memorized and you do none. ku bo tin henter e Beibel memorisá pero bo no ta hasi niun. You're superficial. Bo ta superfisial. Knowing all the verses by heart Sabiendo tur e versíkulonan does not move God. No ta move Dios. di kabes no ta What move Dios. moves God? Kiko ta move Dios? What pleases God? Kiko ta agradá Dios? When we honor Him, Ora nos when we do honr'é. His word. Ora nos hasi And su before we palabra. do it, I promé ku nos we hasié, believe His word. nos ta kere su palabra. We don't see the future clearly, Nos no ta wak e futuro but He kla. told us that the future is good. Pero el a bisa nos ku e futuro ta bon. He said to Abraham, El a bisa Abraham, You have doubts about this child? bo tin duda di e yu aki? You're anxious because, you know, you're getting old and nothing's happening. Bo ta ansioso pasobra bo ta mirando bieu i Aha. nada ta pasa. The age is piling up Edat ta subi and other things are piling down. i otro kosnan ta baha abou. Uh-huh. Romans 4, you should read it. Romanonan 4, bo tin ku les'é. The Bible says clearly when Abraham looked around, everything was as good as that. Everything is everything. Beibel ta bisa ora Abraham a wak rònt tur kos tabata morto. And when he saw Sarah, he said, Oh, awor sí nos a kue awa. And when he saw Sarah, he said, i ora el a wak Sarah di eh eh, awor sí. At that moment, he was like close to 100 years old. E ora e tabatin kasi shen aña bieu. And what did God do? Kiko Dios a hasi? He did something that he and Sarah could not do on their own. El a hasi algu ku e ku Sarah no por a hasi riba nan mes. A miracle happened. Un milager a sosodé. Amen. Amen. But this took place when? Pero esaki a tuma lugá ki ora? After the silence. Despues di e silensio. What was the purpose of the silence again? Kiko tabata e propósito di e silensio atrobe? Let me give you an example. Laga mi duna bo un ehèmpel. What was the purpose of the silence? Kiko tabata e propósito di e silensio? The purpose of the silence E propósito di e silensio was God tabata Dios wanting us to reach a point where we say to ourselves, ta ke pa nos enough yega na of un my punto flesh. unda ku nos lo a bisa sufisiente I'm di mi done with karni. my own methods and Mi a plans kaba and, di and hasi tur opinions and what, kos what have you. De mi I'm mesun done with those manera, things. mi mesun opinion, m'a kaba ku e kosnan I am aki. ready now to follow God with everything I Mi ta got. kla awor pa sirbi Dios ku I've tur done loke mi things in my own way and I messed it up. M'a hasi kos den mi mesun forma i m'a I daña tur kos. messed it up M'a daña tur kos. and I'm done with those I things. m'a kaba ku e porkaria. It is no more I that live, but Christ No that mas lives in ta mi me. ta biba, pero Cristo ta biba den mi. That is the purpose of silence. Esei ta e propósito di So e silensio maybe di there Dios is den bo bida. silence right now in your life. Por ta tin silensio awor aki den bo And bida. the purpose of that silence I e propósito di e is not silensio for you ei to leave church. no ta No. pa bo bai fo'i iglesia, no. It is for you to understand E ta pa bo komprondé that God allowed time ku Dios a permití for you tempu to say to yourself, finally, I had enough of myself. pa bo bisa na bo mes, finalmente, ok, e kos aki a kaba. I am Kansa. ready now to M'a kansa. continue with El Shaddai. Mi ta kla awor pa sigui bai dilanti ku El God is Shaddai. ready to manifest himself in a new and a fresh way in your Dios ta life. kla pa manifestá su mes di un forma nobo i fresko den bo bida. The point is now, are you ready for that? E punto ta, bo ta kla pa esei? After the silence, Despues di e silensio, are you ready to say, bo ta kla pa bisa? Not my will, No mi boluntat, but your will be done? pero bo boluntat sea hasí, Not Tata. my will, Jesus, No mi boluntat, but your will be done. pero bo boluntat sea hasí den mi Listen, I'm bida. going to make two calls. Mi ta bai hasi dos yamada. Maybe you are here Por ta bo ta akinan, and even online. hasta online. If you don't know Jesus Christ as your Lord and Savior, Si bo no konosé Jesucristo komo bo Señor i Salbador, and you are experiencing i bo ta a eksperensiando silence, silensio, you're not moving forward bo nor no ta backwards, move bai dilanti ni you're patras, not going up nor down, bo no ta bai ariba ni abou, you're just stuck in life. bo ta stagná den bida, You've tried b'a everything purba tur sorto di kos, man made, tur sorto di kos trahá ku man di hende, and you're almost giving up on hope. i kasi. Bo ta give up riba speransa. I'm here to tell you Mi ta akinan pa bisa bo that El Shaddai ku El Shaddai is present to give you a ta new beginning. presente pa duna bo un His komienso name is nobo. Jesus Christ. Su nòmber ta Jesucristo. Jesus is as good as El Shaddai. Jesus ta mes un bon ku For El he is Shaddai. God. Paso e ta Dios. Amen. Amen. If you receive him as your Lord Si and bo Savior, risibié komo bo Señor i you will walk Salbador, out of this place lo bo different than what you sali di e came. lugá aki diferente di loke bo a bini. The second call. E di dos yamada. Did you notice Abraham Bo a ripará Abraham after the silence? despues di e silensio, After coming to a point of saying, I had enough of myself. despues di ku el a yega na un punto di bisa, basta ku mi mes. The Lord saw that. Señor a mira He esei. sees everything. Paso e ta wak tur And maybe you kos. are there right now. Por ta abo ta na e punto aki awor He aki. says, I'm going to come to you as El Shaddai. I e ta bisa mi ta bini serka bo mi yu komo El Shaddai. And what happened to Abraham? Anto kiko a pasa ku Abraham? There was no more taki taki, No tabata tin mas papiamentu. no more questioning, no, no. No tabatin kuestionamentu. He went face down in the presence of El a God. kai abou dilanti su kara den presensia di Dios. After the silence, Despues di e silensio, that is the revival that awaits you. esei ta e avivamentu ku ta spera bo. This is between you and God. Esaki ta entre abo i Dios. One thing I can assure you, Un kos mi por sigurá bo. the presence of God is here E presensia di Dios ta akinan. and ready to touch you. Kla pa toka bo. This second call is not for everybody. E di dos yamada aki no ta pa tur hende. This call E yamada aki is for those ta pa esnan that reach to a point ku a yega na un punto where you had enough of yourself ku bo tabata tin sufisiente because ku of bo the mes. consequences. Pa motibu di bo As a result of the konsekuensianan. mistakes, the errors. E resultadonan And you di say to erornan, yourself, di e foutnan. From this moment on, I bo a bisa, di e momento aki pa giving dilanti, it all Señor, to Jesus. mi ta entregá tur kos na bo, Hesus. So I made the first call. If you Nos need m'a hasi Christ, e promé you yamada. can come to the Si bo altar. mester di Cristo, bo por bin na altar. And the second call, I this e di dos place, yamada, you want a new encounter, a ta ku bo fresh ke un encounter enkuentro with the nobo Holy i Spirit of fresco God. ku e Spiritu Santu di Dios. After a time of Yes, silence, Lord. Despues after di a time tempu of di bisa, what is happening. kiko ta pasando? Amen. Come to Amen. the altar. Don't be Bin na shy. altar. Jesus was not shy to die for us at the cross. Jesus no tabata tin bèrgwensa pa muri pa nos na krus. Ke men no Those tin that need bèrgwensa Christ, they di can bin na come altar. here. Esnan ku Or you mester want to di Cristo, rededicate your life to abo Christ, ke you can come redediká, here. bo por bin aki The nan. rest can come this way. I e restonan por bin banda. Hallelujah. This is a Hallelujah. special morning. Esaki ta un mainta spesial. You are at a point where you can lose everything or win Bo ta na un everything. punto unda ku bo por pèrdè tur kos òf bo por gana tur kos. And we're not here to lose nothing. I bo no ta akinan pa pèrdè nada. We are here to win, Nos ta akinan pa gana. to be more than conquerors. Nos ta akinan pa ta mas ku Because vensedor. we are in Christ. Paso nos ta den Cristo. Bring your marriage in front. Trese bo Bring your matrimonio. crisis in front. Trese bo krísis. Bring your challenges in front. Trese bo retonan And dilanti. let God be God. Laga Dios ta Dios den bo Let bida. God speak over Laga you. Dios papia riba bo bida. And again, Hallelujah. if you are ready to walk I un bia mas si and to be blameless pa kana in front of Him, pa kana come to the altar. Sin falta dilanti dje, bin na altar. Yes. Si bo ta kla pa laga tur kos atras i laga e tuma bo bida over, bin na altar. Jesus' name. Aleluya. In Jesus' Aleluya. Danki Señor Hesus. Danki Señor Aleluya. Hesus. Take time to pray. Take time to speak in tongues. Tuma bo tempu Take pa time bo to ora papia den repent. lenga kuné. Take time to call upon Him. Yama na su nòmber, tuma For He is tempu. about to introduce Himself Paso in e ta a kla new pa way. introdusí su mes den un forma fresh nobo. way. Den un forma fresku. He wants to touch you E ke toka bo. in a way that was not Den un done by forma Him before. Ku nunka el a toka bo promé We ayá. cannot consume God. Nos no por konsumí Dios. Nos no por gasta Dios. Every time Tur He momento comes to us ku e bin na nos in a fresh way, den un forma fresku. dependent on the condition of our hearts. Dependiendo di e kondishon In di nos Jesus' kurason. name, in Den e nòmber Jesus' di name. Hesus. Aleluya. If you are here and you need Si Christ, bo ta akinan i bo mester di Cristo, or you need to dedicate, rededicate abo yourself tin to ku Christ, redediká bo bida na Señor. pray this prayer with me. Hasi e orashon aki ku mi. Lord Jesus, Bisa, Señor Hesus, I repent mi ta arepentí and I need to come back home. I mi mester bin bèk kas. I was created to worship you. Mi a wòrdu kreá pa alabá bo, adorá bo. It is time to walk in your Ta purpose. tempu pa kana den bo propósito pa I mi bida. acknowledge Mi ta rekonosé that without you, ku sin bo I am nothing. mi ta nada. And with you, I ku bo I can be mi por ta that which you created me for. e loke bo a krea mi pa ta. And in excellence. I den ekselensia. That's why today P'esei awe I surrender my life mi ta to you. entregá mi bida na bo. Forgive me, Pordoná mi. for I am a sinner Paso mi ta un and pekador. I've sinned against you I m'a peka and kontra I've bo. sinned against I m'a people. peka kontra I, hende. re- I, I Mi repent ta arepentí from the bottom of my heart. di e profundidat di mi kurason. And now, I awor, Jesus, Jesus, come bin and make me a new i creature. hasi mi un kriatura nobo. Cause me to be born Kousa again. mi pa mi por ta nasí di Holy nobo. Spirit, Spiritu Santu. I move away from the throne of my Mi own ta, life ma, mi ta move di e trono di mi propio bida. and I give you the leadership of my Mi ta life. duna bo e liderazgo di mi bida. Holy Spirit, Spiritu Santu di Dios, reveal Jesus Christ to me. revelá Jesus na mi. I surrender my life to Mi Him ta entregá mi bida n'e. and every authority that I gave the enemy I tur outoridat ku m'a duna enemigu to control my life, I take pa it away. kontrolá mi bida, mi ta tum'é bèk. I take it Mi ta away. tum'é bèk for di dje. Satan, Satanas, you have no control over my no tin life. kontrol riba mi bida mas. My life belongs Mi bida ta to the one pertenesé who gave my life for me, who na gave his esun life ku for a me. duna su bida pa My mi. life belongs to Mi Jesus. bida ta pertenesé na Jesus. Jesus, receive me. Jesus risibí Make mi. me a new creature. Hasi mi un kriatura Make nobo. me born Hasi again. mi nase di nobo. And I will serve I you lo mi sirbi for the rest of my life. Henter mi bida. And build in me I konstruí den a mi faithful character. un karakter fiel. I want to serve you Mi ke with sirbi bo. everything I got. Ku tur kos ku mi Write tin. my name in the book of Skirbi life. mi nòmber den buki di bida. Teach me your ways. Siña mi bo kaminda. And I will walk with I lo them mi in kana them. ku bo In den dje. Jesus' Den name. nòmber di If you Jesus. pray this prayer, Si I'm ba going to ora pray for orashon you. ki awor ami ta ora pa Father, bo. Tata, under your blood, Bou di bo I sanger. declare their Mi confession ta deklará nan konfeshon. and the effect of their effects, I their, their efekto confession. di nan konfeshon. I thank you Mi ta gradisí that they will be no longer slaves to sin, Nan lo no ta mas esklabo di piká. but from now on, Pero djawor padilanti, children of God, yunan di Dios. washed with your blood Labá ku bo and sanger. positioned to walk in your I purpose. posishoná pa kana In the den name bo of propósito Jesus. den nòmber di Jesus. Teach them, Father, Siña nan tata. to walk before you Pa kana dilanti bo. and to be I blameless. pa ta sin reproche. In Jesus' mighty Den nòmber name. poderoso di Jesus. Now, the second call. Awor e di dos And I yamada. believe all of us need this. Mi ta kere ku nos tur mester di esaki. Oh Lord, we have done things our way. Oh Señor, nos a hasi kosnan na nos manera. And we repent I nos ta arepentí. that we allowed our flesh, Ku nos a permití nos karni. enticed by the world and the enemy. Dor di e mundu i e enemigu. We repent Nos that we allowed esaki, nos ta arepentí. our flesh to take over over the leading of your spirit. Nos ta arepentí ku nos a laga nos karni tuma over riba e guiansa di bo Spiritu Thanks Santu. to your word this morning, Danki na bo palabra awe mainta. we examined our lives Nos a eksaminá nos bida. and we noticed that in our journey I nos a ripará ku den nos that there jornada is a silence. ku tin un silensio. And now we know what the silence means. I awor nos sa kiko silensio ke men. And we repent I nos ta arepentí. that we went our own ways, Ku nos a bai riba nos propio kamindanan. doing our own thing, Hasi nos mesun kosnan. and it resulted I el a resultá into a void. den un bashí. We repent of that. Nos ta arepentí di And we esaki. are ready now I nos ta kla awor. to say, like the Apostle Paul, Pa bisa manera apòstel Pablo, Not I that live, no ami ta biba mas, I don't live anymore, but Mi no Christ ta is biba the one mas. that, knew, that lives in me. pero Kristu ta esun ku ta biba den mi. Danki Señor. From today on, Djawe padilanti. it is not more me, E no ta mas ami, but it is Christ leading me. pero ta Kristu guiando mi. By faith, Pa medio di fe, I will allow him to speak into my life. lo mi permití e papia den mi bida. Whatever you say to me, Lord, Loke bo bisa mi, Señor, I will do it. lo mi hasié. Teach me in my walk with you Siña mi den mi kamina ku bo. to give you reverence, Pa duna bo to be reverensia. alert, Pa ta alerta. to respect your voice, Pa respetá bo bos. to understand your voice, Pa komprondé bo bos. to discern your voice Pa clearly, diserní bo bos kla. and especially I espesialmente teach me to love you, siña mi stima bo. not with a half heart, but No with ku un a kurason mitá, whole heart. pero ku un kurason kompleto. I surrender my will Mi ta entregá mi boluntat. and I surrender my doing to I mi you. ta entregá mi hasí na bo. What your word says, Loke bo palabra ta bisa, I will allow myself to be discipled by lo it. mi permití mi mes wòrdu disipulá p'e. I want to abide in you. Mi ke permanesé den bo. I want to be led by your spirit. Mi ke wòrdu guiá pa bo spiritu. I want a relationship Mi with ke you, un relashon ku bo, not a religion with you. no un religion ku bo. Order my steps, Lord, Ordená mi pasonan, and I Señor. will walk in your I lo ways. mi kana den bo In kamindanan. Jesus' mighty Den e name. nòmber poderoso Holy di Jesus. Spirit, Spiritu di Dios. touch everyone right now. Toka kada un awor aki. I'm not going to come down and touch you. The Holy Spirit will touch you Ami no himself. ta bai bin touch bo, paso Spiritu When Santo we mes speak lo of touch bo. walking, when we speak of walking, Ora nos papia di kana, it is a walk between you and Him. e ta un kaminá entre abo And I ku don't want to be in the midst of I that. ami no ke ta meimei di esei. In your crisis, Den bo in your krísis, situation, den bo situashon, in whatever you're going through, den loke bo ta pasa den. Lord, speak. Señor papia, Touch them again afresh toka nan un bia mas fresku. in a mighty and powerful way. Den un forma maravioso By i the poderoso. anointing, break the yoke. Pa medio di e unshon kibra yugo. Speak to them, Papia ku nan. touch them, Toka nan. start Kuminsá a new beginning, un komienso a nobo. fresh beginning Un komienso fresku. in them in Jesus' Den name. nan, den e nòmber di In Jesus. Jesus' name. Den e nòmber di In Jesus. Jesus' Den e name. nòmber di Jesus. Aleluya. I sense the wind of the Spirit of God, Mi ta sinti e bientu di Spiritu di Dios. and He is coming over you to freshen you I, up. e ta pasando riba boso pa freska Some of you are boso. burdened. Algun di boso ta tired. kargá, kansá. He is going to take away the burden E ta bai kita e karga and the sense of being tired. i e sentido di ta kansá. It's like running but getting nowhere. E ta manera bo ta kore, pero bo n' ta yega niun kaminda. It's like beating the air with fists, but you're not beating nothing E ta manera bo ta bati e aire ku mokete, pero bo n' ta bati nada. because you are here. Paso bo ta akinan. That is going to stop. Esei ta bai stòp. In Jesus' name, Den in e nòmber Jesus' di name, Jesus. your walk will be a walk of purpose. Bo kana lo ta un kaminá di Your walk propósito. will no longer be an empty walk, Bo kaminá lo no ta bashí mas. a walk in void. Den den bashí, bo no In ta kana den Jesus' bashí mas. name, He's going to Den start nòmber di speaking Jesus. to you. E lo kuminsá papia na You bo. will hear His voice Lo bo again. skucha su bos un In bia mas Jesus' atrobe. name, I pray Den e nòmber that di your Jesus, mi ta spiritual ora. ears will reopen Ku bo oreanan spiritual lo habri and bèk. He will take you back to the first I e lo love, hiba bo bèk na su promé the amor. first love Su experience. promé amor, In eksperensia di su promé Jesus' amor. mighty Den e name. nòmber poderoso Lord, di Jesus. I, I pray to you for vision and dreams. Señor, mi ta ora pa vishon i soñonan. Dreams that died. Soñonan ku hasta Visions a muri that kaba. died. Vishonnan ku a muri Let kaba. them come back in Jesus' name. Laga nan lanta riba bèk Let den them nòmber di know that the Jesus. good work you started will continue. Laga sa ku e, e komienso e, e trabou ku bo a kuminsá lo terminá. I speak in your career. Mi ta deklará I den bo speak in karera. your Mi marriage. ta deklará den bo I speak in matrimonio. your ministry. Mi ta deklará den bo I speak in ministerio. your Mi ta finances. deklará den bo I finansa. speak in your Mi ta promotion. deklará den bo I promoshon. speak in every aspect Mi ta of your life. Papia den kada aspekto In di bo bida. Jesus' mighty Den name. nòmber poderoso di Jesus. But know that you need to be walking Pero sa ku abo tin ku ta kanando and being blameless in front i of bo Him. mester ta sin reproche dilanti dje. This step, E pasonan aki, this move right now, e mover aki awor, is conditioned on your walking e ta kondishoná na bo kana and you being blameless. anto ta sin reproche. In Jesus' Den e name. nòmber di In Jesus. Jesus' Den e name. nòmber di Jesus. Father, I pray Tata mi ta that ora every pain kada doló caused by offense dor di a wòrdu kousá will dor be di taken ofensa out of these hearts. Lo wòrdu ranká di In kurason Jesus' aki. mighty Den e name. nòmber poderoso In di Jesus. Jesus' mighty Den e name. nòmber poderoso In di Jesus. Jesus' mighty Den e name. nòmber poderoso di Jesus. Amen and amen. Come Aleluya. on, give God a big Aleluya. Duna Dios applause. un aplouso grandi. Awe, awe. Hallelujah. Aleluya. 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 I need you to do this. Mi mester pa boso hasi esaki. Meditate on what you heard this morning Meditá riba loke bo a skucha awe mainta. because there is a part two Paso tin un parti 2. and it is deep. Anto e ta profundo. Next time, E otro bia, I will go into part 2. mi ta bai hasi parti We will 2. move down to some of the verses in Genesis 17. Nos lo baha bai den e versíkulonan di Génesis 17. Because one of the things that God did was change his name from Abram to Paso un di e Abraham. kosnan ku Dios a hasi, el a kambia su nòmber di Abram pa Abraham. And there's a reason why he did I that. tin un motibu pakiko el a hasié. But this revival came to him Pero e avivamentu akí a bini after despues he had enough of himself. ku e tabatin sufisiente di su mes. So I don't consider coming to the altar Dus mi no ta konsiderá bin this altar short moment uh, e momento akí that you said, okay, it's over. And ku then, bo a bisa el a no, kaba anto tur kos a keda kla. No, I believe this. ami ta kere esaki. That every decision that I make here on the altar, Ku tur desishon ku mi ta hasi aki na altar, it's hard to hear, e ta duru pa tende, but as an engineer, I say it. pero komo ingeniero mi ta bisa esaki. Every design Tur diseño needs to be tested. mester wòrdu purba. Otherwise, the process is not complete. Paso sino e proseso no ta The kompleto. decision you made here E desishon ku bo a tuma akinan is going to be tested out there. ta bai wòrdu di tèst i tra e What fo. is out there? Your life. Kiko t'ei fo bo bida. Bo bida. When pressure comes again, Ora preshon bin atrobe, you will know abo lo sa that what you did here today ku loke bo a hasi made a akinan awe, difference or not. si el a hasi un diferensia òf no. And if, if it did not make a I difference, si e no hasi un diferensia, you know what to do. bo sa ki pa hasi. You now have understanding. Awor bo tin You're not komprondemento. unaware, you are aware. Bo bo no ta sin sa, And I awor bo believe sa. in that heat of the test, Ami ta kere ku there is den e where you need to kayente di e repeat what you prueba, did here. einan bo tin ku ripití loke bo a hasi akinan. Did you hear that? Bo a komprondé esei? Amen? Amèn? And if you are standing I si bo para behind what you did here today, tras di loke bo a hasi akinan awe then ante he's ora going to change your name from one thing to another, e ta bai kambia bo nòmber di un which means revival. Ku ke men avivamentu. Yes, in Jesus' name. Den e nòmber di Hesus. Listen again. Skucha un bia mas. Nothing of worth comes instantly. Nada ku tin balor ta yega instantáneamente. It takes time. E ta tuma tempu. They can build reels of one second if they want. Nan por traha reels di un sekònde si nan ke. But life in Christ Pero bida den Kristu is not a one second reel. no e ta sin It reproche. implies a journey, E ta impliká un jornada. relationship. These are Relashon. principles. Esakinan ta prinsipio. Principles don't change. Prinsipio no ta kambia. Principles, they stay the same Prinsipionan ta permanesé to meskos. get absolute results, Pa like bo it is haya written. resultado You absoluto. want the experience that Abraham Si bo had? ke eksperensia ku Abraham, Want the experience that Apostle Paul had? si bo ke eksperensia ku apòstel Pablo, Walk with him and be blameless. kana kuné i ta sin reproche. And have enough of yourself. I wak pa bo tin sufisiente di bo mes. Yes? In Wak pa Jesus' bo name. bisa, te aki m'a yega. God bless you. Dios We bendishoná. love you. Nos We ta stima. appreciate you. Nos ta apresiá. Remember the tickets. Kòrda ticket. Christmas journey. Christmas journey. Remember the huntu. basket foods. Kòrda e kuminda. And remember tonight, I kòrda awe nochi. Dr. Elise Zambrano. Dr. Elise Zambrano. Remember Wednesday, Kòrda djárason. the free tickets for the political forum. E ticketnan liber pa On political Thursday. forum. Riba djaweps. God bless you. Dios bendishoná. Hallelujah. Glory to God. Gloria.